San tam na lungsetna. Thatheng leiya leng ong aite. Amen. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hil in kilasan jing. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in long. Nei lhatnau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltam na lungthim. Amen. Iti san tam na lungsetna ahi e. Thatheng leiya leng ong aite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hil in kilasan jing. Gankong le sapsetna thing chu. Amen. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Chigenthei lungdonna gam ahin. Chigenthei lungdonna. Mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nang genthei lengvaipa banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu khun bangin jah in ka chung uva. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. Na gam nom chu dalha jing jongle, mongpong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapet hi. Namtin lungmol a na hung vah e. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu khun bangin jah in ka chung uva. Amen. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. Chonset ni na hin nai jing jongle, thina thimpi noiya um jongle, Pakai nei pen hinna lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. Hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu khun bangin jah in ka chung uva. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. Genthei jal a, o van lal lukhu. Chonset genthei mun a hung e. Na gam le chiga a gentheina, amen. Ka Pa anga pah namtui sina Pa, hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu khun bangin jah in ka chung uva. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. Chi genthei lungdonna gam ahi. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu, amen. Khun bangin jah in ka chung uva, amen. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. Chonset ni na hin nai jing jongle, thina thimpi noiya um jongle, Pakai nei pen hinna lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. Hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Amen. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chungvan gama, chungvan gama ka in gotsa um, mipi ho ibonchauvin dingkhom tahen. Ana ngaito din Pakai cheta. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamna gam nom. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhoma vahchoi la sa jing inge. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Manglou helin Pakai jin. Kichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Lou chamna leng. Kum asot um ngailou. Um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chunggam nom sana khopi a chun. Ilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Gam in nom a chun. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Amen. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chungvan gama ka in gotsa um. Ana ngaito din Pakai cheta. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhoma vahchoi la sa jing. a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Amen. Settimna leiset nahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Kipa umin, imaiso ivetna le, inui silsil jeng uvin kipa pa umin na. Amasapen in online a hung pang ho jouse le, amuna nu le pa u le nao te ho jouse, touna khat lou liuva hung kalsong, insung mite ho jouse jal in, hitobang phat pha eipeu Hatchungnung Pathen thangvah na ipeuvin. Nikho pha! Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah na ipeuve. Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Amen! Kipa umin, tuni nikho vannoi miten abol jou lou ding, atohdoh jou lou ding Pathen in eiho nam eingailutna uva, lhagao mei mit thei louva, hikong jing dinga, nikho sang khat in puilung u hi akidang in na. Hetman lou kah lhung in eiho dingin, ni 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 thum khat chi bep dan in kigel in, ni sang khat ana lhing man tai na. Pathen avel vel in ithangvah uve. Tuni ikimanchahna diu chomcha in phongdoh ing kating. Tunia thupia Pathen thu tilkhouna eineipeh ding uvin, GMFDI founder nu Evangelist nu Chinkholam hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa dinga hung kigo hi Nu Vava, Pa Thonglen, Nu Hatboi, Nungah Momoi, amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi la sa ding ahiuve. Nungah Hatboi ham? Laiya hi nu kijih a le. Kho he, kho he kijih khel he na. Hung hi vah ding ta le. Hintin ajou le Pathen vahchoi la hin sa hon. Amaho dan sa sung uva hi tunia kipa jal a, imum khom ding uva mithai nu le pa te hon ahin to khom u hi, nungah gollhang ho ahilou le nu te ho langa mopo thei hon, ahin hop diu, in imum diu hiche sunga hi ni sang khat Pathen in dama ahin puilhung u kipa jal a maicham lui nom jousen lai muna hi maicham hung kikoi ding ahin na. Hia chu maicham jong ina lui diu ahi ti chu Pakai mina kahin hetsah hin tin. Bible chang hin simdoh ing kate, Pathen eipui dan u. David in Pakai avahchoina hi hin simdoh inge. First Chronicle bung 28 chang 10 a pat in hin sim inge. David chun houbung pumpi mitmun Pakai avahchoi jin. Hiche hin David in asei tai, Vo Pakai, nangma anunnom nahi. Kapau Israel Pathen, nangma atonsot, atonsot geijin nunnom in. Vo Pakai, nangma loupi chungnung, thanei pen, chule aloupia nahin, galjouva pang, lal loupina jouse nanga ahi. Ijeh inem itile van le leiya um thil ijakai ho hi abonchan nanga ahitai. Vo Pakai, lenggam jeng jong nanga ahin, nangma hi ijakai chungvuma choisanga um nahi. Houna jouse le jabolna jouse nanga hung kon ahin, nangin ijakai chunga vai nahom jing jenge. Nakhut a thaneina le thahatna aumin, nakhut a hin mi jouse loupisah theina le thahatsah theina aumin ahi. Hijeh chun tun ka Pathen u nangma kathangvah uvin, namin loupi tah chu kachoi-an un, kachoi-an cheh uvin ahi. Ahinla keima hi ipi beh kahi ja, chule kamite hi ipi hiuvem? Hitobanga keihon thanom tah a hibanga thil katohdoh thei diu hi. Ajeh chu thil ijakai abonchan nanga hung kon jeng ahin, nangma thil mama chu keihon nangma kapeh kit u ahibouve. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Pathen henga kipa thu ina sei diuvin. Pathen in koima nam in anei khah lou, eiho nam eivil nadiuva ahin manchah, alhachanu, Evangelist Nu Chinkholam ahin, Evangelist Pu Thanglinsei ahin, chule Golhang Nek Robert ahin. Tunia Pathen in amaho thum jong songkul keng banga lungkhat tah a dinga Pakai in eivil nau, boina imam lou hela, lhagaova kipumkhatna, tahsa jong ngailutna neitah a pan ahin lah uva, tuni chana ni 1000 jong, amaho jong tunia kiphunna ima, boina ima umlou hela hung kalson theinau hi, Pathen hatna son jal u le Pathen in apui jal u hijeh in, amaho eipeh uva, tunia angailutna oijah thei jal uvin Pathen henga, amaho jal in Pathen athangvah ute. Anina ahin, Pathen in tuchana galmuna avantil eikoipeh uva, gal a boilou hela tuni chana ni 1000 lungmong a itao theinau hi Pakai in avantilte eikoipeh jal u hijeh in, Pathen henga vantil thengte jal in kipa thu ina sei kit u hite. Chule, Pathen in tunin ni 1000 ahin lhut tauvin, hiche jong hin, nangin ni ijat lhagao mei tanglouva nati em ti nangin nakihet ding ahin, tunia ni 1000 ilhun u hi, kidang momo akhang thusima mang talou ding, record ikisemdoh u ahitan, vannoi record kiu ahipon, Pakai anga record jong ahitan ahi. Hitobang chanvo loupi ichansah u Hatchungnung Pathen avel vel in thangvahna ipeuvin ahi. Hichea dinga chun Pathen thangvahna taona nanei utin. Chule ngailut tibukim lou jong Pathen in hilai GMFDI mun eina peh khah u hi Pathen ithangvah chim theilou diu khat ahin. Ngailut tibukim lou ho jong tuna mitlhi longa tao uva, nampi ngailutna pan alah uva. Chule ngailutna dihtah alhachate a kona tuna hilai muna hi tibukim lou ho kikhoukhahna muna Pathen eivilna thei u mun theng ichan theinau hi lhachate ho le ngailut tibukim lou ho jal in Pathen thangvah kit u hite. Hijeh chun itaonauva, taochaina hi khotol haosapu kahin pen, ibonva itaova chaina. Ajeh chu kho tampi aumin nai gamsung uva hin. Haosa tampi aumin, hitobanga Pathen in mun thenga alhen haosa. Akho Pathen in mun thenga alhenna mun aumpon. Tunia Pu S Khomunnom haosapu, Pu Onkholun hitobang chanvo achan hi akidangin na. Hijeh chun aman kipa thu achaina, itaokhomna, itaonauva, kipatna taona ineinauva, taochaina aman ineipi utin hintin. Ibonchauvin Pathen henga taona nei ute, taochaina Pu Onkholun nei ding ahi. O vana um ka Pathen, na chate ho tunia na henga hung tao thei. Nangma phattheibohna hi na ngailutna longlou ka mu chu. Ni 1000 ni a, chulai a ka bonchakei uva Pathen, na henga ka ngaichat u ka thum u, lamkaite ho nangman na manchah a, hou langa hihen lang, leiset tahsa hijongle Pathen, nangma in tuni in O Pakai, na Lhagao in nei kithopi nau ka hi. Ka kipah uve Pakai, nangma in ka lah uva. Hilai muna hung lhung thei louva, niseh a nangma o ngai a, niseh a nangma o sam a, na ngailutna thucheng le na hinna thute ho ka kivop jing a, mite suhgentheina le mite ho muda chang lang kom diu ahi. Hiche jouse jong ka chang cheh ding Pakai. Na thahatna, na panna, ka tahsa chung u le, ka kalson nau le, ka chenna jouse uva, na Lhagao in nangma in nei dinpi uvin lang. David, Goliath masanga Michael Vantil anunga na dinpi sah a, gal ajo bangin tunin jong Pakai, nangma in ni 1000 na kal, na thu le na la le na thusah a ka hung kalson na ban uva, amalama ka chena di jouse uva, na mipa hin, na lhacha ho hin, nangman toh dinga na peh ho jouse, nangman lhacha na lhen ho jouse le mipi ho tunia hiche lai muna hung khom a na henga tao thei ho le tao thei louva online hihen lang a in cheh a hung lhung jou hih jongleu pang ho jouse jong Pathen, nangma in na Lhagao in nei vil uvin lang, nei lhaso lou jen uvin tin na henga ka tao uvin ahi. Na ngailutna ka mit uva ka mu, ka na uva ka jah uva, ka tahsan nauva, Lhagao va, nitina eihoupi jing u ka Pathen uve. Tu le tun sot in ka lah uva, tahsa le Lhagao va i umkhom kahse uva, nei lha kang lou diuvin Hatchungnung Nazareth Jesu mina na henga ka tao uhi. Kipa umin, tun Pathen vahchoi lasa dingin Nu Vava hung masan tin, aban le Pa Thonglen hung in tin, teng le nungah Hatboi, chule alina nungah Momoi, amaho hi aban bana hung kilha ding te, ajeh chu mithai jong hung kihom ding, collection jong, ipi ham, neito khom jong ina nei diu ahi, achong chu an don pei pei diu ahin na. Hilanga maicham lui da tau tin hin donsah tau te o, mipi atam jeh in, langa neito khom dong ding jong hung kigong doh uvin lang, Pathen vahchoi lasa ding ho aban bana hung kitol ding phat kan pe uve. Hello. Amasan damna phat pha mantam tah eipeu Pathen ka thangvah in, Pathen vahchoi la, Pathen kouna o kijahna mun ti chu kahin sah ding ahi. Nampi kouna o khu ngai. Pathen ngailut kouna ahi. Pathen ngailut kouna ahi. I nam mite kouna ahi e. I nam mite kouna ahi. Kouna mun jon in jeh u te. Kouna mun jon in jeh u te. Pathen kouna o kijahna mun. Pathen kouna o kijahna Taona maicham meimit lou dingin. Taona maicham meimit lou dingin. I Pathen in thu eipeh, Pathen in thu eipeh uve. Taona a kon galsat ihiuve. Taona a kon galsat ihiuve. Cholnga louvin tao jing ute. Cholnga louvin tao jing ute. Pathen kouna o kijahna mun. Pathen kouna o kijahna mun. CMFDI. Cholnga louvin che jing ute. Cholnga louvin che jing ute. Pathen bel a tao khom ding. Nampi kouna o kijahna mun. Nampi kouna o kijahna mun. Ngailut kouna o kijahna. Nampi phattheiboh channa dinga. Nampi phattheiboh channa. I Pakai kouna o ahi. I Pakai kouna o ahi. Pathen kouna o kijahna mun. Pathen kouna o kijahna mun. CMFDI. Cholnga louvin che jing ute. Cholnga louvin che jing ute. Pathen bel a tao khom ding. Kelngoi vahmang tampi aum ui. Kelngoi vahmang tampi aum ui. Lhagao mangthai tampi aum e. Amaho huhdoh loi dingin. Amaho huhdoh loi. I Pakai jin eingansei. I Pakai jin eingansei. Pathen kouna o kijahna mun. Pathen kouna o kijahna mun. CMFDI. Cholnga louvin che jing ute. Cholnga louvin che jing ute. Pathen bel a tao khom ding. Tahsa le lhagao galsat ihiuve. Tahsa le lhagao galsat ihiuve. Cholnga louvin tao jing ute. Pakai thahat songin tao ute. Pakai thahat songin tao. Galjona ichan diu ahi. Galjona ichan diu ahi. Pathen kouna o kijahna mun. Pathen kouna o kijahna mun. CMFDI. Cholnga louvin che jing ute. Cholnga louvin che jing ute. Pathen bel a tao khom ding. Cholnga louvin che jing ute. Cholnga louvin che jing ute. Pathen bel a tao khom ding. I nam pumpi Pathen ibel theina diuvin avahchoi la Pathen in phattheiboh peh tau. Hello, hello, hello. Pathen vahchoina dingin, ipu, ipau, Pathen mipa, ama la sem, tunia ama deilhen chu ahile, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Chule hi, Pathen ivahchoina diu hintin, amasa penpen in, Hallelujah! Hallelujah! Thangpai an lha. Loupui chungnung Pathen, leiset pumpia thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Kiko hat ba le. Alpha theng kavahchoi jing pouve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agong lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, nalungsetna tong lou chu kachung uva koi jing jing in lang. Ajeh chu keiho hi nang jenga kinem a kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai phai, pha jousen. Hallelujah. Anom behseh. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Pathen loupina chu eiho miten iphon diu, Pakai jing gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpin Pakai ging cheh hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai jana ging cheh hen, ajeh chu Pakai Pathen aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Gollhang Lalcha hung mo, T Lalcha. T Lalcha hung lou na. Nungah Momoi hin adamlou gabuipi jeh a, an lap lou ding jeh a chu na. Lasa ding Lalcha hung kisei hi in hung lou le. Ko poi. Hello, hello. Jing ni nou ti ti na chun sa. Toupa, Seraphim ten vahchoina la ngai asahpeh jing Hepa. Ka thangvah chim thei pouve, nei ngailutna jal in. Jing ni nou sangin na hoi jo, sulai nisa sangin na vah hoi jo. Loupi chungnung na hi bouve, keu ngailu Hepa. Hatchungnung, loupi chungnung, keiho Pathen, ka thangvah chim thei pouve, ka vahchoi chim jou pouve. Van khopi ka hung lhun kah un vahchoi jing ding keiho nam mite. Jing ni nou sangin na hoi jo, sulai nisa sangin na vah hoi jo. Loupi chungnung na hi bouve, keu ngailu Hepa. Leng loupi chungnung Immanuel Pathen, ka thangvah chim thei pouve, ka ngailut ka cha nei ti jeh un. Loupi chungnung Pathen, ka hinkho hi nangma chang loupina. Jing ni nou sangin na hoi jo, sulai nisa sangin na vah hoi jo. Loupi chungnung na hi bouve, keu ngailu Hepa. Jing ni nou sangin na hoi jo, sulai nisa sangin na vah hoi jo. Loupi chungnung na hi bouve, keu ngailu Hepa. Kipa ume, Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahdohpi ho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jalin Pathen ithangvah uve. Tua hi, thachanu a kona, evangelist nu a kona, lhagao thu, tahsa thu a tilkhouna, Pathen thu toh kisai a, ama phat neipeh diu ahitan, ama ilemnau vetsahna, chule Pathen ijabolnau hin tin, abonchan ana ding u hitin, aman tou tauten ti phat le itou diu hintin, khutbeh habeh na beng u hite. Kem lai toh hung kilou ding chun lunghel um e. Tou tou inte mo bol diu ta. Ga kiji le leu te, avei soh soh jong kiche doh jeng uvin a. Vei im tabang a ha um he. Jesu min in na tou taute. Nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Nikho itaokhom nau nikho 1000 chan ihin puilhung upa Pathen ithangvah uvin. Iti kah jong ni 1000 ana lhung hitam iga gel le. Ipi ham thupui gal kipan ho jong hi, hitia lha ni lha thum chi tabang bep ho hin kagel uvin na. Phat hi ginchat na bang pon phat chi dan hi akidang in. A-eu jal jal jing in chomlou kah in ani khosima ni 1000 cha tama tam. Chule kakipana tah khat le, ipi ham tunia hi Pathen ahin vet dinga hi vannoiya tunia a mi semsate, mihem a sem ama tahsan lang tahsan lou hita hen lang. Koi hitong le ni 1000 kichol louva, ni khat jong off louva taona mang hi vannoiya um ponte kati. Ken, mi mol a kihin kahet kha lou le hin tin, a um lou dingin kaginchan. Hiche chu Pathen in anam lhante achate eikou nau, amang talou ding thil khat jong ahi e. Hia chu anikho thupi sa u ahipon, nikho 1000 chan in pui u chu Pathen chu ithangvah u. Akipat lai chu kageldoh in. Kei le evangelist pu seh seh lungdam tah a iti di tam ta. Hiche Pathen hung vil nau. Keini lungdong tah a patep toh, atahsan toh, atahsan lou toh kakitho hana. Tunia achi chom chom a hin dem ho khu kaphun a tapon na. Ipi jeh ham tile ahet lou ahi. Abul a keini jong ka ita chu kaboi hon ahi. Doh ding jong kanei hon pon, phat chiti kanei pon, mitlhi longa katao jin in, Hepa nangin neihil chen un kati phat le, hiche chu aman kaboina jouse chu eihil chen jiuve. Hitia chu doh ding mihem khat jong umlou a, kikap a kitao a, Pathen na kidong. Keini toh neopi ho loi. Keiho se chu kana hiuvin, ahile. Ol ol in hiti chun Pathen koma kitaovin, hiche hi nanga kon ahile, umsah in lang, neivil nau hi naloupina neimusah in lang, nanga kon lou ahile, ni ni jong lhunsah hen Pakai sumang tan kati. Hiche laiya kei taona le an ngol a kataona chu, hiche ihung vil nau thuphon hi sumang tan ta kana tao. Pathen in asumang jou poi, ajeh chu sumang theilou ana hi jeh chu. Chukit jongle, akaodoi ho chu, thilha ho chu ahung phat le kiman a, kino jia, pot jia. Ama chun, thilse bol lailou le, mi sunga kalhun a, mi kasuhboi ahipon, i-insolpa chu tong hon in ipi jeh a insol ham ati ji. Hiche phat le chun, hiche chu chidon kiti theilou ahivanga chu. Katham ji hon phat le, sang tahtah khu. Nilhah khat jong chu, hepu hon khulun, hi ama toh keiho, keini chang kahi jou a kakou masat pen hon chu, haosapu hi, hi, S Munom haosapu. Ama jong mun tin, katham hon le, nei hethem pouve ta, akichop chu fan chan lang hi aphah deh chat chu la kichat dan dan chu. Hilai mun hi keiho dingin mun hahsa la umna thei mun ahipon. Ahivang tuna thuguh hung kithah hi, kachama hung thah kahipon. Nahoupau Jesun eihung thahsah ahijeh a chu, kanop kada kibang a, thu hi kahung sei ahibouve, nei hethem hon in ati. Kahethem hon lou phat le eidalha ji hon. Hiti chun kahung che, kahung che uvin ahile. Aban, aban in nute khat le ni taovin hung khom, hung khom uvin. Ajon mi nga le gup sagi taokhomna mang thei ihi phat u chun na. Thongsei nu, kanu nakhon hin dam talou ama hi. He, ati, ati amaho. Ipi ham, Kuliat Jama unu kanu. Ipi ham min khu. Kanu Mangsi ho, kahet khel lou le, amaho loi hi ana masapen uvin. Hiche jou chun, ihung kihou khom uvin ahipoi, taona hi, hitia hi man khom a, le Pathen in houpi tau chu. Phat sea lai mun dalha lou a tao khom ding anti chun na. Aban ban Heu Mangboi, Evangelist Mangboi, chule Nunnem te, hitin aban ban in, hop thei hop mo ni hung kihom uvin, amin cheh kibai hat ji pon na, mi tam jeh u chun, het thei chu kan sei hin tin adang dang jong. Conduct ding um uvin, hiti chun thusei ding akham kham chun, hiti chun hung kilha uvin, hung che uvin. Nunnem in jong achangsen kum khat phelpi i conduct uvin na. Anu dan chu, i lhim hoi hoi jiuvin. Tuhin ama jong minu khat hina houbung a mopohna ahou jeh chun abana naote ho ahilou le tohkhompi hon aban ban ti jong kilha u le. Tuni chan nikho kum, ni 1000 chan hi lhung uvin. He Mangboi chu guitar jong akipoh ji, conduct jong abol ji, thu jong asei ji, langsah ji kisei mo na. Ngamthong kisei mo tho ahi. Tuin kiseisah la lui pen kahe ti ding. Kachate kho hung phat le. Kakoma kei naiya lum dia kichu jiuvin ahile. Teisinga u Ning khun kei amasapen kahe ti. Ama masanga khu koima lut theilou ahi. Henu toh kihe masapen, henu koma lum masapen kei kahe. Neopin, nachedoh ahitan, nahung nung kit in nathu akila poi kei kahitai ati kit. Kinana jeng hon e amani kho, masa ding a senior ding kichu. Ahi chu banga chu hitia hi, ani tauva hin koi naman u chu. Tujan chun mun khat na kache uvin, program khat na taona mang kache u chu pung 5 in kahung lhung hon in jingkah pung 5 chun khovah chun. Imut daha, nui daha, tou daha, din dam jong um thei hin. Touna chunga tahi kam le. Tuni ikikhop diu chu kagel chu. Kaphut ti khun katha chu ahung nom in. O, ni hichan Pakai neipui a. Tunia lal jong lang kadin lou thei kaipui katin kagel hon in. Oi, pu toh kachuti kisem a nang nadin le, aman nang nadin le, nang din kati hon in. Ni nikho ni 1000 chan hi hung lhung ding jong ana kigel pon. Tuna chulai muna mi hijat toukhom ding jong ana kigel pon na. Pathen nanga kon ahilou le ni thum in sumang in lang, ni thum jong lhinsah hen kati. U Elvis Nehlal ahung tina tauvin. Ani ni ni naman lou phat chun ahung kit in. Pakai ni thum chan in sumang in ati kit in ahivang chun. Sumang la mama Pathen in eibe uvin. Ihetchen uvin, ipatep uvin, itahsan uvin. Kakipah mong mong e. Kale in alhem khat le nin jou le nal sei in, mi lhem hen lang jou seng le. Kapuhnat tah khat um chu. Kanunga laiya speaker la che phat le lasa kana jui ji. Keiho KCC pastor Peter. Satkai Chongloi. Ama hi midang chu vang kahepon, ama hi iti nile ahung in ahilou le phone ahin bol in, iti nile hin thil hi ahung hechen in, ipi ham, um chu le na, nao kei iti tabanga, mission i um jeh uva chu, ei langsai na chu kilangkai jep ji khu la. Hiche chu, kei jong kalungthim chu langkai ahin, ama hi hung in tin, thil hethei ding pen le lhagao mipi na kagel ahin. Ahile jan khat hi ahung valut tan, thuphon mong mong chu idong tapouvin. Ni la hin katou uvin, lim kakikap uvin, kam khat kam ni he u ta kasei vang chun, Pathen in bolmo aneipoi, dam jong damlou ding, atahsan jong pha, tahsan lou pha, Pathen chu Pathen in bolmo aneipoi atin. Kei chun cha chun kiniam tah in, o, aban chu in dong le katin, idong pon ache tan. Ahile, Leimakhong a kho uva hin, kei jong kaloi kapai jong adimset in, houbung khat akihi jeh chun tohkhompi jong adimset in. Hiche chun ache in ama hin. Kaga che in, kaga phachen in, thilha mong mong ahi natahsan lou diu atin hun sunga nakhut ana leh aliuvin. Phalasi le lamkai len khat ahi jeh chun mihon ama thusei chu atahsan tauvin. Ahivangin aguh a tahsan ho chu imacha ti ding ipouve. Tun jong phabep ahung uvin, apang den jong aumin. Hitabanga chu tahsan um lai lai in, jou thu a, thu gilou ithe phat nauva chu, imite ho chun maha neiya, i Pathen u lung-oi louva, tuna ichan ding dol le ipi ham alhung ding dol chu aphatcha hithei talou ahi. Hichu igel phat le pohnat aumin, ama jong amin mong mong chu kan phah ahi na. Kati dan chu live a na pan jongle, ahet jongle, ama jong taovin tin Pathen lhacha lentah ahin, hichea pha jong kakipha louva, khol jong kakikhol louva, in langa kagave in, thilhai mong mong e ta, ajou report apoh chu. Isah molhoi a hung ahin ne na. Kikoulut joulou, kikimang khom joulou, kikihoulim man lou ahin. Ahivang chun lai ahung phachen dan a, molhoi a, athao a, thaopa kom, adempa kom a gache a, ama seisei chu hilanga khosei. Hiche chu dih talou ahi. Hia chu thudihlou tampi ho, Pakai palai a, seijui a pang ho, lhacha pang hon, i palai hina pau thudihlou pa khol phat um talou a, i pohdoh jeh uva chu tuna natna lentah asoh ahi. Hiche vang hi kapuna mong mong e. Kapohnat pen hiche chu ahi. Hia chu nunao chapang in khamkham a patep thei chan na kipatep ma, ana kitaova, ana kidong a, ihou Pathen chu thakhat hi chu la. Pakai sumang tan nanga ahilou le ta, kum 3 ihung kah uva chu, ni 1000 ihung kah uva chu, tuni chan a hepa ipi dinga suhmang lou ham. Ajahpa jong chu ahilou ahile thi thei ta chu la. Akeiho jong chu tunai ka kam talou diu hi chu ahilou a, nampi hita jou a kilhem ahile, Pathen lhagao vin khatcha cha ihing hoi tapouvinte. Ahinla, kachingin kahe mong mong e, keiho kalhing tauve ti nahipon. Akiphachen in, akipatep in, hiche Pathen ivilnau adih mong mong e ti akihet jeh chun, hichea chun akipang in. Hetthei chan eiman isei ding, eia kona imacha mong mong idea umlou ahi jengin. Tuin kah chun Paokoi langa, sah langa inkote ho paova news khat kaga mun, hiche vang khu dihlou ding ahi. Paokoi thip jeh a, kitomona dinga jih u ham, ahilouleh atahtah ham vang kahepon. GMFDI muna, thisan in kithoina aumin, thisan amang uvin, tuma lama Pathen lhacha ho thum thi chunga chun, sun neo status ahi tiuvin, hiche GMFDI muna thisan chop dem lou phatna, hiche chi um ahi ti ho. Ahilouleh chulai a thilhana thai ti tabanga, amarun don ahung eona pa chu alah son u hi ding ahi. Hiche hi kithip lou ding ahi. Ajeh chu kidemna hijongle dih talou ahi. Hilai muna thisan in akithoi uvin, thisan akijangin, ache thisan a kona chu ti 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 chu, hilai muna ache ho, mihon kathisan alauve ti asei uve ati. Hichan geiya chu, athisan athi ding le amang ding le, lhagao tahsa mangthai ho kihuhna mun bou ahin, thisan chu ipi dinga, koi dinga kila dam. Keiho joh hi kathisan u kangai ta. Khatvei nilhah a chu kaimut u. Janni kimu lou, amasa kimu lou, hapta val ta chu. Keini jong kakivetto lhonin. Ahile la doctor lai chele na imacha hon ana punai iti jiji uvin na, doctor ho jong aching uvin. Doctor Hegin jong janni nihung ve lhonin nahoi lhon nai ati. Ahijeh chu keini chu kakipah kei lhon. Inat lou le phai jong, ana kei vam, ana lou kei vam jong kahe tahih. Bu jong hi, janni jong chu jingkah bu chu pung 5 chun kane uvin. A program a kache lhon a kihe pha talou. Kalhunna te nai kalungvai jep jep in tin chai donsah vang vang kipha talou. Ahile, kan gel gel u le bu kana neh lou. Kahung lhai touvin pung 5 chun jingkah bu kane uvin. Ahile tujan chun kahah khovah kit uvin jingkah pung 5 chu in kan jut. Iti chu hinkho ahi bouve na. Tua laiya akidin thei kit le chun akidam mama hi Pathen kathangvah in. Pathen hatna jal ahin. Nomcha dinga kitaimo a kioimo dei pon. Jan khat imun aphiuva jongle, ijicha chunga ilunghanga, nilhum kei a inatohna, i duty na boi jong mi um ahi. Na, nilhum kei a kiboi thei chu, me chu chu ahile, keiho jong chu mihing kahiuvin. Jesu jal a kadin jou thu hin keini jong chu, anat a kanat a lal a kalal lhon ahitai. Akoimacha khat in la, hiche theitui ana don na la, nikhat jan in atui khat ahin choi uvin, khat ahin tat keh kit uvin. Khat seh seh chu in choipi uvin nute hon. Nang in neo, nang neo kakiti lhon in cha ho kakoi lhon ahi. Kahat lhon ding, kaphat lhon ding nadei diu ahivanga chu. Anikho tampi hung taokhom mi phat uva chu kichim gam hita chu. Angai ngoh a kium gam hitan. Hijongle, tunin thupi kasan vannoiya Pathen houte lah a, ahilouleh sapkang ten jong ni 1000 kichol louvin tao pouvinte kati. Hapta khat, lha khat, lha ni ho chu um ding. Ahivanga, tuna eiho itao tabang uva, ahile natao sunga, amelse a, aboise a, atao jeh a ngol a, thi a, boi jong umlou. Imel u jong hoi cheh cheh e. Kalungdong. Na, imel u hoi a hoi thei chu me. Hichong ikisei phat a jou hilou pi chu. Atila chu tahi dindoh la namlah, namlah jing ve tahi langa ding hon ahet ding ja. Ta imacha jong nam talou. Jakha jong nam talou. Ipi pi ho jong nam talou. Thing set set nai tan na. Chingam vang nalhai ven agin chu music ta kilou jing ha gin ji dan. Ithusei lai ting tong, ting tong ati ang ho. Aboi a non na ja lou mai thei langa kija chu. Thu isei phat le achingam kha ha gin behseh le i disturb pha chu. Ol cha chan hin lhai vin lang. Kipat tila chu kei le nu Nem chun chulpi kaneh ji ho. Kotin le pa he min ipi jong chu nan ne na tol le langa hon in atin. Idang go ji ika ka na bu le kine lou na. Bong noi a kisem chulpi khu imom le ta ve ata in pe khel le langa khu leng ji nalai. Ahi chu khu kimom ji a ana kine. Chang ni mom le ni lhum ji ahi ta. Oi, Pu John vang hi minute 1 ka lhai keh keh chu ama ha hi ma hi. Keiho khat kaneh ka man thum chang aneh ro. Ahi chu chulpi a chu kine a na. Kitao a kini lhum kikhovah hi chu. Ha, kagel in na. Tuni hin kipa mong mong in Pathen in hichan eipui uva. Inamo aum pia. Kanam deilhen ati te chu athu hitalou a atah a imu ta. Ipi dinga ida kei u ham na. Chule jan ni jong news hoilou lou tampi hung kiso chu. Naote hon an puna khauvin mangchan jong atang slip ti da ham. Apuna val in ahile seikhel khat an nei in. Live a pang ho hihen lang koi ho hijongle ihet them diu. Pakai mina ikingai them diu ahi. Hithei chan le keihon ta khamna thei ni ho chi chom chom in, ei le ei kikah sagu aseuva, phone hi kham puma jong kimeh thei jeh a boi hi chu. Akham hon ameh thei lou hile thu khat hi jeh a. Hiche a kona chu thu phalou tampi um ho chu ipohnat ji teng le achang le mihing hina iham khel chang jong um thei, idonbut khel chang jong um thei ahi. Hijeh chun jan ni jong chu apuna mama uvin, Pathen in tu chunga hi thil dang jeh hilouvin, inam u hi ipi jeh a ko ham ti hi avel in alen a pat aneo chan in tunin gel tha u ta kati chu. Ani 1000 itao chu thupi jing hilouvin, ipi jeh a ihung tao ham, gal um jeh a, ipi jeh a gal um ham, kaikong te tabang chu. Gal chu ipi jeh a um ham tile, Pakai in eikou nau. Pakai in eikou na diuva chu ipi mol ajah ham atile, gal eisempeh u, gal um chu. Igal iti teu chu Meitei hita chu. Meitei te ami hina mong mong a kei vang chun, nahon aphalou nato khah u leng tin. Keiho khoa kachen khompi ho chu aphat thei dan u. Eihon bebahal itiu jong khu, amaho a kona kakijil. Itobang lunghang ho nang peng u jong le ahan khat in angang atata bol a thit cha. Eiho langa chu ahan hon angang tile tehse na kipeh lih hita. Ikikhi dan dan u chu na. Tehse pu kithip ta na kivei lih hita kiti chu. Kija lou. Amaho chu ahan khat in hei atile ima sei hijongle thip chat diu ta. Na, akija dan u. Chule a in a gache tang, ei, inao nga cha se tiuvin tin, piece khat khu neo cha chan hin tan bong uvin tin, tui thu ni ham to, piece ti khat khu hin koi in tin, a ipi mi ni nem tin a nga hi tho tho chu. Eiho langa chu kha, ichapan jong luchang ti bep khat akidop lou le lungdam lou. Mi khat in lhang ni lhang thum a kisol lou le imit koi nalai na. Kilunghang nalai, amaho chu khuti lou chu. Kiching kimin ti chule, mi ho dan a ina na, mi welcome dan jong um hijongle, changang thak se ti, athim athim. Eiho chu kikhuti lou chu. Heu dang cham ta ve, cha be don va ta tile, chapati kanei hih ve. Abong noi chum chapati um lou chu. Ahilou le cha in dop doh jongle biscuit packet khat jong jao ngai lou pi chu. No, amel si ta me cha kidonsa biscuit na hol kit ne ti nalai diu chu. Amaho chu khuti lou chu bora cheng 10 man chang le he hel hel uvin tin kine ve to. Na kiha vot min kihe chu. Gal masanga chu ijat ham khat Pathen kahousah man u Pathen kathangvah chu. Devajit kiti KK Singh, Leima te, koi koi amin u jong tam. Chule Santosh te, Bimola, amaho chu, Ajit kiti te ho chu. Ambala muna baptize chang ahiuve. Pathen ahou uva. Hilanga kona lenna hung uva, Delhi langa baptize kachansah u. Pandit hiuva, Pandit hinau jong chu angah u. Bebahar jong athem dan u, achih dan u chu kati chu. Hichea chu Pathen in ahou le, chondan athemsa phat uva chu, eihon kiphalou. Amaho kamu dan a khu, agollhang ho nungah hela che phat le mi sangkhol batna a ki-au khu kavet ta. Gari jong khu mi a akilah jiu na. Sangkhol jong khu mi a ki-ah jiu a nungah hela che jiu chu. Hiche khu amaho hina khat na. Hiche eiho a chu khuti kit lou chu. Ajah noi vang jongle ama tisa chu ki-ah che jeng chu. Loi tia kun batna sangkhol a ka-ah da ham na. Kibol kit lou, lung len kit chu eiho hi. Chule tichan a chu. Ahinla amaho lailai chu Pathen in ipi ti dan a. Jat dang khat chu hin gong le na. Ilung ihei lou diu chu. Eiho mi khat toh amaho mi som som kikot te chu gal a in nei uva chu. Tunia ni 1000 hiche uva tou a tao dinga na kigel am kati chu. Hithei am kati chu. Iti kisei sei jeng da ham ahelou hon hethei dih pontin. 10000 val ahung kun ni uva chu. Hiche uva hi nam lamkai ho sese tou chu. Nikhat a Pu CL in aseina chu. Atao uva kimeh tou le samsao pan mi khut jouse meh tan got. Alang langa tou ho khut chu na hi chu. Aha tao chan a chu ha meh cheh cheh. Kitu tu uvin ati hi chu. Ai tia mi chibai bol seh seh ban na na in meh ding chu anat ding a kei chu koma kadin ngai lou. Aning langa neopi ho lah a kakitheh ro ji ta chu. Ja jong kija uvin, tu jong kitu ngam hih uvin. Agim agim nei thei ta, taona iman uva. Hiche ni chu loupi kasa chu. Galpi a hung kun ni u chu. Moirang langa um hon jong, khulanga duty hon chapang ko ham a kakoi u. Ahile, ipi ahin sei ta am. Tao uvin, tua na galpi u hung kitol khu, front line langa phone bol uvin adong uvin. Ijat tabang asim doh uvam. Hoi Pu John hon phone abol uva dohsah u le. Alhom pen in 10000 hiuvin te. Sih mite toi banga hung toi uva lamlen jong gari chu dim ta kijot mang jeng. Ahung hong chu phailei langa chu chah jeng. Ahile hiche uva hi, hiche lai mun jong bit lou dinga sei ta. Chu lai chan a hi na Tuibong lhang jong hung kitol lut dinga sei. Hiche chu ahile, tua hi ipi ham nabol thei pen u, hoicham na meichang u ti chu. Na meithal u hoicham tile, Hepa, ima kanei pouve tiu ta. Ipi dia ki-im da ham na. Amaho le amaho chu kihou uva, in ho khu phetna cheh lhanga khu pan ding khu tiu chu. Kalungthim a chu ahi e, nane ve kati. Athingnoi mi ho kivoh thei lou tah tah lunghan um a chu. Kalungthim a chu henge tu chun aphai, Pathen hi aphai kati chu. Ahile, nanghon imacha jah ding nanei pouvin, man ding nanei pouvin, mi jong nalhom val uve ti chu la. Akhuti le, tuna vantil ho, galmun langa duty post a kasolpeh ding ahi tauvin, hiche na dinga chun taovin, namitlhi uvin na, taona mang uvin ati chu. Hiche uva chu, hiche ni taona chu, Pu Jalman jong asei a, asei chim thei lou khu. Lungchang pohkeh kiti chu hiche ni chu chu. Oja Jangneo jong chu, a-o agin lou vanga chu, o thom a, vo Pakai, ati le alhi long chot chot jeng. Akoma samsao pa o hat behseh kei-o ho chu kihe doh ta. He Pu Lenkho la kinu li di di, katho langa se. Tao lhangam behseh kit lou chu amaho, lhagao mi ahi vanga ho. Mi pengthah lhagao mi hi amaho. Ahivanga chu aginga tao lhangam behseh lou, ahivanga chu taman hep hup jeng maisan hen ho, kachuti kau chu kalhung uva chu, mitlhi tui kabe pan naptui in katao ve ti chu, napdim jeng. Napdim jeng, oi Pu John in tuni chan in chutabang taona o chu aum hih lai e ti chu. Atao uva hi, aphatai ati chu. Katao val jong ni kham jiu pu chu. Pathen in akisei val jong kha deilou pi chu. Agina ging jong kha deilou pi chu. Pathen hi phatna pha nga tauvin aphatai. Amen kati. Kisan chei chui ji chu. Pastor khat in, i chapang bol behseh uva la kachi lou ahitai. Taona kimanga aphatai atin, i phoh uvin. Mi achapang bol val a kachi talou ahi ati. Pastor pa nang mama hin tile ti dan hi chu. Ahi, hiche banga chu phat a nga tauvin tin ka nga tauvin ahile, Amen kati uva kalhiu kakitheu le, Oja Jangneo phone a chu call hung chat. Aman a call hilou, an call ta, Sir, ipi ham thil kidang khat na me Sir. Ipi ham boi, ipi ham ati, alha ging kajah u ta. Ipi ti tam gari jouse chu tikhun akichu uvin anung lhai uvin bek abol uvin na. Gari jouse chu anung lhai tauvin. Ahile mi phailei langa mi hong chu ihon ban kital louva, ajam uve. Ajam uve. Ahile cha chu ipi amu ham itiu le, duty post langa hi Pangal pasal ni amu amu ahi. Pangal teni jong chu asan dan dan a jiem he atiu chu. Avet uva le, hiche gal lamkai hung masa ho chun, duty post a Pangal teni, ata kipel jap jap, ma lhai jap jap chu amu phat uva hi. Hiche vang hi adih tapon. Gal kap ding von kanga kivon kiti chu, ithi gam diu ahi, hello, hello tiva, kinung tol u ta chu mi 10000 vang. Hiche nia tao ho, nam lamkai ho mitlhi chun, hiche galpi hung kon chu ana tin hita chu. Ana tin hi a. Achu chu sei teng ule ima uva a eng eng a kihou uva. Hilou hi chu, hilou hi chu me. Thutah he go te kati chu. Hiche amaho jong Pathen koma kipa chu vantil ho duty post a kaga gol chai tai, mu jong amu tauve. Hia chu Lalchan la khat asana, galmun a vantil asol le antiu, hichu khu hichu. Ahijeh chun la ho kisah phat le kei kalhim ji chu. Kahet laiya katham kajah ahijeh chu, atahtah ahijeh chu. Ahile hiche chu, hilaiya sei jou a chu kichai talou pi chu. Kachanu Linda na, U Sara nu, ichanu Linda hunga, henu kimuto te tai ipi ham boi kati le. Kokta langa, hitia ikithopi le ho Pangal hon. Duty post a, akha, Pangal ni aumin, von kang a kian, Pangal ho lai duty post a najao uve tiuvin, ivei go uvin na. Kajao pouve kati le najao uve iti teitei atiuvin. Hiche chun Pangal ho chun ihung dong uvin. Ipi mong mong ham neiseipi uvin ati henu. Kadonbut theina dingin neiseipi nata. Duty post a Pathen in vantil ho adinsah ahi ana tipeh in. Ahia chu, ichanu chun hiche chu alelhut, alelhut lou vang kahet taha. Hitia chu kavailhah ahi ichanu chu. Aphachena hung nalai. Hia chu Pathen in hiti chang ngial a chu avantil ten sola gal eisatpi uva, eina doupi jeh uva chu. Tunia inam u hi tunia ni 1000 chan Pakai koma itao thei u ahi. Amen. Anikho aloupi pon, tuni chan in Puipau Pathen thangvah in um hen. Gelpha kit u te avel in, hiche jeh a chu ipi tam, hiche ahin sol jing eihoupi jing u chu, Pathen ahin sol chu ache tan. Gal um ding thil thu ho sei ding, Pathen in pha asah le, achom dang khat jang in tin hin sol nante. Tuna pat a hiche pasalpa hiche nao hi, vantil gilou ho kisolna kamchang ajah a pang talou ding ahi. Hilaiya adingin ni ve uvin atin, ni tham uvin atin, aphachen in mi tampi tauvin akisei chen in. Thilha teni chua, hiche gal bol dinga pangkhom teni ahin sol teni chu nomang in aum tan. Hiche chu tuni chan in nahouvin, amani chu natahsan e tiuvin, amani chun ama hina hung sei ahipon, Pathen in aseisah chacha hung sei. Tuna thilha Pathen in amang thei poi nati le jou ahi. Accident bol khu vantil ahipoi thilha ahi. Tuia mi la khu vantil ahipoi gulpi ahi. Hia chu Satan in na toh thei, Pathen jong ajah thei. Chule miho patep dinga, alungtah ho kichatna dinga jong Satan ajah jia, amite jep ji. Job koma jong chu apatep dinga Satan in palmin akilah achi e. Hia chu Pathen in bolmo aneipoi ti pa idoudal jeh uva hibanga hi tuni chana iboina lai u ahi jeh chun. Thubul hi sei ding le kisei chai thei pon. Keini hin adang ka it ji hon pon, kagenthei jeh u hin, song mantam kakilah hon lou pa chu kahin geldoh ji chu. Imang in khat bibi akimu le kati chu. Kaboro hon ding chakhat kivat ta chu. Hiche kakilah kon chan hon a kakibol nau chu chu men nan su. A video ve hon thing ke, thing e pa bou se na kap me na ti nau chu na. Ana nung vet leu chun. Kap di dang um lou phat na thing e pa chu kikap hi ta chu. Ei langa kihouna chu lin val ta. Hoi, Pu John jong nom hoi sel ta chu. Kei jong ka nom hoi sel ta chu. Koi ham mo diamond mu a nom lou ding chu. Ahile ipi ham. Hiche song mantam lahna dinga chu. Keini chun ka khurum ngai chu ama. Hiche chu adei chu ama. Ka Pathen in milim masanga na bohkhup lou ding ati chu la. Milim masanga na bohkhup lou ding ati chu me. Milim kiti chu sum seh seh hilou pi chu. Song mantam seh seh hilou pi chu me. Milim atam atam. Pakai a kon hilou ho. Pathen tilou jouse chu kei dinga milim hi chu. Ahile Shiva chu ana le he pan themkhat hin jot pan ati. I ko hon ta bal hung leu chun leinoi khun bal phung khat aum in. Vacha ni kan sol ding, vacha teni nan tohkhah ding. Hiche atohkhah bal phung noiya chu song mantam a eng chu um de. Hiche chu ahile ka Pathen thilsem sa ahi ti chun in pe jeng uvin, hin choi jeng uvin kati. Kan choi jeng thei pouve. Pathen in ei thilpeh u jong hi abona kibang lou ahi ati chu. Keiho dia min naho ding aum e ati chu. Keiho a chuti nangho kamoh peh thei ding ham, naho dinga koi aum in, keiho ding aum e. Ahile vannoi a eihon mi haosa ho hi Pathen anei jeh a ho ham kati le, Pathen neilou ho haosa pen hi la vannoi a. Hiche haosatna chu vannoi a pan jong anei tina hi chu la. Ache hon kidei lou chu la. Ahile Shiva chun, henge nan choi di lai leitol a nahung koi dia kati le. Ahile henge nilha hon tan tin nalha ponge katha rin ahi. Thangneo chu neipen lang kilah jeng in e. A Thangneo jong atuna hung kithah lou thotho kihe hen lang. Ana kilheh doh tan. Ana kihe ni jaja thei lou. Acha mi khat seh seh chu kipe doh ong lai pi sia. Ahivanga chu Thangneo chu ka it hon chu. Hilai a counseling kabolna hon a insunga pat a ahung lhai a, hilang Chaksang camp hi amang jali kigen lou. Hichea a Bible kapeh u chu ama chu atuh a ta ahung kikho chu na, nga tabang a kikho. Anun ajit lang keng mang hi amat kha. Hiche lai a igal hin siam in. Amaho toh chun kithoa lai a hi, kikho lhahsa la ho alung chu lupsah ding tha ding kati. Ahivangin, Pathen atahsan phat na, Bible achoi phat na chu akhut na um pa chu na. Hiche chu akhihsah lou jeh a chu kalah pai thei lou ahi. Counseling kabol hon, taona kamanpi hon chu. Tuibong bazar a gari atahlih sah got hiche ni ahi. Lhaidoh di bou sei. Atahlih go gari pang chu Kangvai te. Ami jong asei, gari jong asei. Ahivanga aset phat na chu langa hi kikho chu ta hi. Akidan dan chu akikho khun hethei uva. Kimu man lou kol phe bang. Anu ana ding khan, hei ta amai la keng mai kha. Hiche Thangneo toh chun song mantam chu ilheh tauvin e. Napi nai, vannoi leiset pumpi sanga Thangneo lhagao hi Pakai in a-it joh ahi kati hon le, kile chu la. Ai, ha patep hon dan, kile jeng nom lou. Vannoi leiset pumpi sanga jong ken hiche lhagao chu lah ding kadei e ati chu. Mi khat mo amanthah ding phal pou te. Amantam lam, amantam lou hile Thangneo hi kana pe doh hon dei ta. Hiche jouva chun ipi ahin sei kit tam. Ahile Thangneo na it le uicha avom khat. Hiche chu hin choi hon in lang lailui khu chan a khun na. Hin choi son a lol hung tan hon in lang. Ken jong abal phung chu na, bot don kating na pe jeng hon in. Kitim jeng. Uicha hi, keihon maicham a man jong, hopsom a man jong kalah lou. Uicha chu uicha e ni ahin, keihon chu hi machan kai kakidah ve kati. Keihon ei chi kajah nom u ahi, uicha vom. Keiho dinga aman keiho imu thei u. Chule ama hi keiho dinga kilhaina le ipi ham khat na kajah u thil loupi tah khat ahi. Nape ponge, ka uicha jong naho dingin ka it na kati la. Anu neo khat nanei u chu la, jani dunga min nahung pe u hiche chu in pe kum tang ati. Achi pa chun ka ano nei jong het kha lou pi a. Nute khan ano pol di di neo khat in choi pi hon chu. Kivah in nang chi ding atai hung pi chu. Min jan dong ano neo khat na hung pi chu hichi chu hi in pi kum in e. Adang chun ile chi se se chu ta chun lhe tau te. Manipur teni na chohdoh hon le ti chi song man tam. A green ahe ti. Kilah le no la kim ta lou ding ta he. Ama kara langa kim ta ding a. Ahile chi chu ka acha jong khu nangho sanga ka it ne kati chu. Upai nei ta. Khatvei sese ti hin bol in lang na. Neipi tan ti jing in ne ti chu la. Ka hal li din ahi, chi khut hin nang khurum na dei pon, nangho tha na ahi kati. Ahi chi va chu ka kikhen u ta chu, ahile, apurup na dinga chu, dol phung lang, bal phung lang chan chu, ka chi va, camera ka sol hon a, video call ka bol uva, insunga kona ka vet tu. Cha chu ka chi suan le vacha chu hung leng chat, vacha teni chu dol chunga chu tou thei lou ja, hita ha bol hon a, dol chu ta ha bol hon a. Acha chu kan dalha thing e pa jong kikap talou. Acha chu hitia khatvei sese bol ding anup chu na. Nei jaovin jana khat sese kape hon le. Hichu chu keinin ka bol hon le akichai ta. Thuphon jong hi um ta hi ve ta. Patepna khonte ka thoh jou nung hon a. Ei patep chai nung kei hon a, fall kona la ei patep jou hon a. Hichi chu hung lhung. Thil adang ho chu kisei le, i kisei sit thit kei diu a kisei da tante. Ka neo na personal a jong attack khat khat nai bol u chu. Hichu ang chu ka nungah khat jong ka voh chu la ngei phalep tah ka pe. Oi pu John koma von kati la voh nom lou. Avoh na di khom sah thei lou chu, avet le hoi asah thim ja chu. Beng tang, beng tang kati la beh mong mong lou. Akhut ka lah liu vang a chu beh lou nui in tin. Ta kiji le lian tin. Pasal ho vang chu pasal ho hi jeng koi hi jong le. Mite pao a, "I don't believe," ati ho sei. Tahsan di khat cha cham he. In kibeng chai ta man beng ngam talou. Patepna chitin ka thoh u chu na. Hichi va chu Pathen in avetna, hichi lai mun hi ka nam deilhen ka kouna ding tia anlhen chu la. Tuna amun nan, amun a jang nan dam tah tah jong le chu ho ka geldoh deh sa. Nang chu ana ki ready le chun tuna ipi dai bang min sit ka thoh da. Ka ministry kibol ing kating nom tah kam ding. Pathen in nang ham khat nana jang le. Ei ahung in kihung jo le nom jo chu la. Jun le e notna ei kinei a, ei kiseise a, hibang a ei kibol hi. Mihing a dinga thil bai hita lou pi a. Ahivang a chu, Pathen thutep chu mihing in apel lou. Pakai nadei bangin nei mangin ati jeh a, ei man. Hia chu sana jong chu ka chan hon ta. I lungthim a kimu ji ei bou ve. A eng hi nalai ding, Manipur teni kichodoh ding hi nalai vo. Thingnoi mi ho khat koma sei poupon hepa jong tol hi ve ta. Ka nao khat sese sang chun, acha sang chun uicha jong na pe tha tang e, ati di chu. Hichi gancha toh chi kilheh ding chu ati le tung kisa val di chu. Hilai a point pa chu imu talou ding chu na. Hichi lai a point pa chu hichu Pathen in avet adang avet talou. Uicha som toh kilheh jong le pi siam o, ha lou pi a. Praise the Lord. Nom lou de he di. Kan phin he nom dem ta na. Chu, anom nom in na ka lhat ji ji va chu ka lunghang ahi. Ahivang Pathen a sunga thu um pa, keini jong ching ka kisah hon chu la, i ching ta ve na ka ti le, a i ngu ni di in geldoh hon ham ka kiti hon. Na le, nup jing thei ta chu me, sung man tam toh ano neo cha khat chu pi it ngai amo. Amin ano toh kilheh tia, tia ka kilheh ta chu ti le, kichai choi vang a chu, lheh ding ka nup nalai pa chu, hichu chu Pathen avet chu. Anom lou ding a ei dei hi chu. Pathen ka thangvah ji dan, ka gel jin Pathen ka thangvah mong mong. Hichu Pathen loupina ahi. Abanin ipi ham tile, na khangdong ho na namu hi, ka chai di di tauve, ka chai di he ti. Ahile keinin chiva chu ipi kan sei hon tam. Ka khangdong ho, ka nam ho hi, tuna panin, Jesu thisan a selgot in kating. Keini jong counseling lentah bol be cheh hon in kating. Khangdong ho hin tongkha kha i kitham diu he kati le. Ka phin hon le. Jana hi, hichi dam a gulpi hi hung kon ta chu. Nana mu diu chu na live a gollhang khat akideipi a, agollhang pa jong akikhen ding nom lou chu. YouTube ve hon mu ve tau chu no. Hiche lim kakap masang hon a chu kathusim u chu pungkah ni lang chi. Naho veng a jong pasal khat ahungin, ngakoi sat in ahungin, hoimo behseh a kalah lou hi. Kathong khulu nu chu. Kalulu nu kho hi. Kalung a gul in jong adeilou pa kati jeh le, kipah kei. Nga sa sa le tui hung phuna lungvai a kho helou a. Ahung lhun a man thei hitalou. Jesu jal a nadam. Avet lha a, check abol a deilou phat na chu adalha. Ahile chu gulpi pa chu hung kiphong ta chu. Ka u kei kini kahin, ka u kithum ahin, kikhat itin kacheng un chi dam hi kangau ahi ti chu. Ahile, nahon nahet lou vang uvin hiche dam a jong hi, naho mi jat ham khat kilhaina kathum a inpeh u ahitai ti chu. Dam a na natoh mitkhiu gal iti ho khu na. Hiche chu kana thum in, nahon nahet lou kin kei kilhaina naho mi hon ina bol uva, kana um ahi, kana neh ahitai ti chu. Hia chu khangdong ho chaina dinga hi ken jong pan kalah ahi ati ta chu. Hiche gollhang pa chu chi jia ipi kiti tamo kom khat, Bollen na. Bollen koma chu gakimuto ji hon a. Ahile boi, nache phat le ipi namu am kati hon le. Akhopi hi Aizawl khopi tabang kho ahi ti chu anop dan chu. Athu, thupi anom anom. Hiche va ahaosate chanu chu kadongma nu ahi ti chu. Kaduh duh einehsah jiu, kadei dei einehsah jiu. Khu kahin het phat le kave le na thua, lung ho tampi pi anam ji. Lungtol a khu na thua ana koipi jiu ta, lampam a na thu len ho khu na. Hiche khun ana koi jiu a thi jong ahing jong lungmul a chi chom chom anam jin. Kahung jam ji ati, ahung jam ji lhang chu achol dan. Lingin asut tan de. Ahile athilha nu chun kikhen tah tah kati phat le chepa hi anom ji poi ti. Eidei vale. Boi nakhen nom lam kati le. Ahao toh, ahoi toh, iti hung kikhen ding nange ha e ti chu. Eimipa joh chu da chu. Athilha nu chu adei joh. Thilha nu chun adei talou ama chu. Aman adei joh chu. Hitia chu kabol de antin anbol tan chule. Hiche bana chun khangdong ho tampi satanic a alom alom a hung kipui ta, akhut kia, naova kilhai. Hichu chu keinin live kakap man talou pi a. Cha satanic nu, Zion venga nu kamat niu bang chu vet nom am da. Hicha hung lam uva, hi thisan a hung kilhai kon uva na. Cha nao an vop kon a jong khu. Eiho a chal tabang a khu lam a, apasal pa khun anung a jui a ta khu um. Abon a amchan u chu kavet hon chu. Kathosah hon a na. Hita chu ha boi a kan boipi na khangdong. Alom alom a nana mu diu chu la. Nga gup sagi chang a niseh a kamat hon. Khangdong ngan cha. Thung thung hut chu chi vai chom khat nai. Ahung thun hut na chu kipah ta chu. Pathen in hichan lom lom a eipui ta. Ahile keini tah jong kache hon a hi. Hilang mol kakaldoh, kahung kaldoh chan hon a hi. Kamit tah hon a kan tu hon ta chu. Kei jong gari ka ol to hon a kan vet hon chu. Black a kia uva che uva hi, white themcha khat achesah uva. Ni ni a chu abon uva che mol pang khat na chu ana lam uva ana kikoi. O, hiche hi ham o, Pathen in mit tah eimusah hon kati hon. Kave ne le vet nom le um ngam u chu me. Mi umlou a gel tah. Ata chu kidei to uva, uicha ho, October lai a, alhat tabang bang uva kho lha jing. Hiti chun kagel jin ahi. Koimacha hetpi jong kanom hon pon, seiphat jong kanom hon pon. Kichol louva tuni chana, nama dinga Pathen na katoh hon pa hi. Itobang seisetna demna kachan vangin tunin Pathen kathangvah thou thu, kakipah thou. Kasei bang chun kapang padeh jong akho khapoi. Tuna taona ikimuto uva, taona ihung u ibou choi hon na. Na personal a na Pathen najahna ho sei ding hile chun lhom nalai maithei. Nale, lhagao khat nahuhdohna, naboina chu seile chun lhom nalai maithei. Patepna tampi hiche ho chu akithoh in. Thempu themgao iti ho jong aboncha kei in ahung kit tauvin chiva hin. Khamul bambam jong adimset tauvin. Nungah chapang khat kakichu. Thempu ho jong ana sauve, boltheina neiuve. Hitichun Pathen in jat chom chom a inam mite a it jeh hin, Keini imacha hilou zero chu eiman hon a, tuna Pakai in namu ahung vil pa hi, ken tuni hin kachangin Pathen thangvahna kadi bou kalunga um. Kakipah chu. Pathen kathangvah e, kathangvah e tia, thingphung noi khat a hi pen a, lungna chimsetna, ka a Pathen thangvah ti kalunga um. Ajeh chu kasei hi imacha ahipon, aning ahal jong ahipoi, katoh hon pa chu seijou pong kati. Kadamsung jong seichai pong kati. Pathen in eipuinau chu chu ahin, chule tuni hi nge, athum akai tabanga phat jouse kichai jongle, kagel don tu jingkah pat a chu kalungthim hen alheh jengin, Pathen in eina puina ho chu, seidoh lou thei kahi hon lou jeh chu themkhat. Oi pu koma nang hin seiyin kati le, hin seitha jengin idin chop deh dul a nom hih ati jeh chu. Kibang tah a kahung din ahin, chule kipa thu kasei nomin. Ni 1000 chan eipui u Pathen avelin ithangvah in. Hiche hin, tuni chan a kitup tah a hilai mun a itaokhom jing theinau chu. Adang ho chu namimo uve tina ahipon. Hilai mun a ana umkhom tohkhompi ho. Panha lahna jal le, taona jal le, hilai mun a mitlhi tatlouva atuma sengam jeh chu tuni chan a eiho jong bitna itou jing thei ti kasei. Tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, aninan, tuni a hilai mun a dinga kati chu asun ajan a na kichol louva pan hinla a itouna, ilupna diu ahiloule, ichi ilhatna diu hin bol jing kachate ho tin kati. Kachate ho chunga tunin nu hina hilouvin Pakai minin athah in kipa thu kasei. Jingkah pung 5 a athouva pat a, nangho hung pung 11 chan hi kachaten kichol louva lai mun a natoh. Hitia thipbeh a natou a nadindoh uva chu akisai pon, nanung u chu holin tabang hiji ahi. Abana jouse kinotna kisutheng a kibol ji. Hiche lai lah chun atumbeh in kipa thu kasei nomna chu ipau khat hi aumin te, sipu khat hi. Laiya kagin kasei khel le mi kibe pa khoi mai. Hepa hung ding tadoh khat ve. Jingkah seh le touna doh a hung. Ama hi ahithei le niseh a mithai chang khat khat peh thei. Nei hih beh jong leu hen. Katho masang u le hung lhung a, hiche mipi touna ding Thenlal ho, chulai mun a Thangneo ho, kachate ho hi akithopi jeh a ipau hin abang ni le achang a do ji. Jingkah seh le hoiya che ham koi ham jong kahepon aphal mong mong in. Nikhat a chadonna ding kaga peh le ada kei in. Hepa, pa dihtah nang nahi kati. Keipa um chu, keipa tehse ama tabang bang kapa khun. Nikhat cha touna khat jong do kha lou. Thase li kago chu. Sum thum ji bou hen tin adang kho he. Jingkah seh le hung an lang touna hung donna lai mun hung he le kilom chu. Khongsai hoi kithupi sah ve to koi a tute na touna do ram ti chu. Ahithei le Jesu jong hin katupa ti nom thim ho khoi. Acha loipa be kithopi le kalungdam na ve ta hung in tin, hilang ning a khun tou in tin pahcha ji ho khu sih tan in tin, tin tin khen phat le sum non in pe vo chadonna di tin tin. Ahi chuti lou chu ama ado hu lou chu kalunghang mong mong hi chu. Ipa hu kichol lou hi chu. Kakipah mong mong a chunga kipa thu kasei in. Amaho jal a tuna hi ta hi touna itou thei uva lungmong a ium u. Chule kachapa Bebem khumu lou pa ho latrine bathroom hi koi sop nai sa u. Mitcho hon asop mo hi. Khatvei lim kan kap doh di, keiman kahe nai kan tah doh di. Amasapen a chia mun a jang ho kha tham uva, ajo a tui alha a, pasal ho dinga jun thahna ho jong kha khol a kitoh chat chat. Abona tui la latrine noi lang latrine bathroom khu, kachate ho mitcho hon asop. Counselling room khu a elbai ho gogo ho loi na hiau. Adon lap adop diu phat le mi thum in adop le khat hi langa lhuh le khat hi langa lhuh le. Ajon doh lal kei jiu, chi toh mo kei jiu. Ahivanga chu kona toh di ta tong dim talou hi. Ati bukim khat le ni hung vah lun sa cameraman Lelen ati ho loi, asangpa ho loi, mi amaho chu. Gabuna touna khat gala asanga chu nau ina kai tho jao am ti ding an hiu chu. Ahivanga chu na athu chu kati hi, amani chu kahe sunsun kan min pha. Koima chan jaman bungin tin latrine ganot hih be uvin ti. Chule mama jun athah uva tui sung le vang lhai doh chu amaho loi. Tibukim hon tui sung lou a jun atha u mitcha hon anung ahe. Hiche hi thil kidang tah khat. Ahile chu tui seh seh a chu theng hilou chu phenyl khu, Vishal te khun na dukan va phenyl a chi e, i het nu ta chu. Angou seh seh khat bill bol khat min tin. He nu lam phenyl na cho vang nasa mong mong e na ha jo lha tho ham a. Henge ka ha jo lha e ka. Phenyl jo a het nu chu Vishal te khun. Bom lin khai lut le hapta ni ka kichai. Latrine bathroom na la jo sa kisun lou le. Ata na tou na va na ga kisip kit va chite in hen ni ne ti dan khat na khu nam kit nu chu. Na kida, ni kida thim kit nu na. Kiphalam ta hin khu ka man u chu kihoi. Hilanga nala sun ding, sah langa sun ding, noi langa bona. Hicho sese chu nala chu na kisunga na kibol. Ale phenyl chu kona cho ding. Kisei kit le sum athum uve, khut ado ve nati kit ding. Hia ta ka gel chu, akipe doh u mo ngai kati. Phe jong hi ka sop lou chu ka lung u hang a. Nupi hon khat khat in kichoi uvin nang, nan vai noi lha uvin nang, atha khat khat in choi na hung pha uvin nang got kah chun na. Agot phat le chu tu chun khel kipe siam kati chu. Na tou nau jong tu la nian thin ta khu la na. Kei tho tou nei ngap lou va. Nikhat nia chu sop uvin kati le. Machine a khun ka sop sah tong e lhang a khun ijat pi lut ham 5000 kal lut ham iti ve ato. Na jite uvin hung tha diu ham 5000 chu kati. Ei kibolna hi na mong mong e, numei kai ja kan sei e. Khu jeng ding i touna ne, na ne ne chu chu khat khat na i kithinga ga kijem a jo le tol chu kipha a kijuna. Hata chu nom tah na tou chu ni 1000 i ta chu mi. Na gel kha va. Alu la tha lin tah tah chun chu tou ni pi ta chu ti i no ham. Khat te birthday a von khu ti ti na cho sang chu dai chu va na tou na diu chun kicho ta. Ka gel ji chu. Pha phal ho loi ni ni ho loi kan ho si chu khat vinya khat cha cha ham lou. In don but but chu na ni adi ji. Na minu um lou ham. Minu nei lou ham. Nei nu vaipi na bol ji va e bu na he lou vu. Lhung na not lou vu, si vaipi la no nam pa pa nang kisim hoi sel sel. Asunga ta ka thun kipu tau, na toh di kihet tau. Ka ho sel, hi je je, ati va tu chana chat kit lou. Henge, henge, ati va chat lou. Tuljang ho sapin, keiman bol nange, keiman ati kit. Hung kivon hoi sel a pum bol a bol kit lou. Cho loi hi. Ka vet tu chat le tuni kan sei doh ahi na. Ahile khat beh chu phenyl cha dingin kipe doh hitin. Khat beh jong chun niseh a tui kidon hi bottle get ni don u chu. Akichopa khu. Hila ka kichoh soh kei nati mai thei u hilou. Ajang chu chapang hon bottle nga lang ahung lhoh u le kichai doh ta. Atha ka thun u le jo long lhoh kei kichai ta di. Heu Manglal kisei sa le nen nen na hin kipu uvin ta lunghang kit di a. Kihetsah lou. Mi asang aja i phat uva chu alou thei lou i khalsa u ta chu. Cha nga le gup nei hon i het diu chu le na itobang ham ti pa chu. Ahile tau tin niseh a tui cha ding chu imo ham kati chu. Phenyl cha ding chu um tah tau hen no um dan chu. Lhung thi ding chu um tah tau hen no a thu chu kati. Hichu ho jouse tuni chan a ni 1000 chan hin bol a pan hin la. Ka chate ka naote le i pate ho chunga kipa thu kan sei a. Adang ho kan oimo ahi. Kingai thim u te. Seikhel seival kingai thim u te chilai chun. Alunghang kai poi. Insung hina. Ni hijat in pui u Pathen in. Nikho pha eipeh jeh uva chu kan sei doh ahi bou ve. Chukit le kipa um tah. Tat louva chol in tin nang in tin guju nang dai kai jong le tunia. Jingkah seh a. Min seh a pan a nampi a dinga achanga tao chu Pastor Thangneo ahi. Tuni chan a hi, goju jong la hung, ni asat jong la hung, agei jong la hung, amat jong la hung. Min cheh pan a, Hallelujah, tamsap behseh ji jeh a ho ka lunghang ji ahi. Ahun bep khat khu hen kati thu ahi. Khong ate le agan behseh toh, Hallelujah sap le atam behseh pa bou chu ahin. Adang a hi ama hi a-o jong khu Xiaomi, Xiaomi in ka kouvin kei le Baba nin amin ka sem hon chu. Phone khat adei a, a phone chu Xiaomi chu. Ahijeh chu phone khat ka chohpeh a, kipah tah a ka chapa ahijeh chu. A phone min chu ka doh le Xiaomi ati phat na chu Xiaomi a ka kou. Ka kipah, ti ho tang ho tam ve to a o ho ngai leo. Jesu Christ ti ho tabang. Hallelujah ti tabang khai ko. Aning la khun sha sha khai ko jao ve to. Ai chu khu le houbung lang kai hita het doh thei ta chu. Chi sa, chi sa jao tam thim ve to. Ai chu khu chu khu ha ja lou na dinga ken ka control kit. A changa taonan man ja bo khu ma. Chi cha an ti ja tao nu lai lai la hung la an sa ji la Thanglal ho lo na ma u. Tao thim thim nge ti le la sa to ko me ti ba. Ano lhagao gam a lut kha nai lo mi ama lhagao gam a mi jangol nei vam ka ti le. Ipi ama chom bi a lhagao gam a ti ke na. Amo e ai cho kha bol thei kit lo cho. Mang cho Thanglal ho kha tao lai tin tao ve tao ti. Ai ti kun tao vin tin. Ami ama tao lai ta he lhu ji ai ta he tao ji cho. Ai cha o suang chu kibang ji ta la. Ya ken ama hi ka panpi ji. Anaote u te hon atao dan jong khu pho in adih he ati. Hallelujah ati ji ati va na. Hei ho, hei ho ati ji ati va. Ama o cho. A Thanglal a mangcha min bol thei lou chu. O Pakai ka kipah behseh ne. Kei ha cha amani a. Kum khia kikhi ei ja chu. Amani bol thei lou kiphun ji u he. Tuni chan a hi ama kichol uva Pakai na ngansi nia pat na tao e. Pathen ka thangvah. Tuna tahsa gam a award hom ding hilang. Tunia hi gunchu tah a. Tuna i touna imna ding ho, i na suhtup pia. Team pa Manglal le Thanglal ho team khat jong um kit ve to vo na. Ipi ni tiu te chu ho chu. He? Building committee ho na. Ai cha hi nute hon jong amo hi ahet den uvin tin. Jan ni chu 100 in thot loi, 200 in thot loi. Thanglal le kau nan het. Sum mi a lam mu den u. A sum kei thot lou ve va Thanglal in i lo na ti va Thanglal a thot mo mo. An jan transfer se. Ka ve le 100 200 an chu ti thot. A mi ho chun building lamkai pa ja chu ama chu het den u ta number a nei den u hi chu. Gangchal a ka number na koi de ka. Sei thei nei hi ve na ho loi hi ta. Ahivanga mi kitah ka hetna khat na hi. Building in i ti an boipi nung vai a cham uva cha khon khat jong adon lou e Pathen mina mi kitah ahi ve. Pathen ka thangvah. U Manglal jong kitah ngah khe, Thanglal jong ngah khe, ka haosapu jong ngah khe. A kitah cheh Pathen in i lhendoh piu. Khuti lou le neh mang kei diu bu chu ma hoiya. A haosa jong um lou nalai u, neh mang kei diu. Pathen in ahi dan a in a ja. I bon tuni award hom ding lang ka hop te tam di dan chu. He pa na bon a award na pe soh kei diu. A changsa ka chol tai ti lou a kum khat val conduct in bol piu he nu niam jong. Ama jal in Pathen ka thangvah e. Ahung din doh a, ban nei chan an ban hauset ji la ka lungdam. Koima na ji vele chin khulam na ne niam han thu thu sang in kikhai li doh ta la ti a um. Keini ja kikhai li go na tam tho he. Ipi na sei u ham an ti. Ahivanga live a pang ho hin nungah ana hisah uva message in tho. Worship team ho chunga jong kipa thu seiyun. Aji neilou chakhat no kiva nei. Ka jou lou ahi. Hia chu live a kan seina na ngai phat diu. Pha phal jong nungah ahi sah u. Ka vahchoi je Emmanuel ati le. Ngai asah val u hi chu. Cross chunga linglu khu to ati le. A o tah tah chu ngai nom u. Thanglal in ka sei seu le jinu in langa pui mang chu la. Avo ham akoi ham kihe talou. Gangchal a lho amang chu. Message an thot u, Nene hi jong nungah ahi sah u, Nu Niam jong ahi sah u, Pha Phal, amaho thum hi gollhang khat khat in an deichat. A message jong ka simsah u. A contact number neipeh thei ding ham. Ahithei le nei kithopin lang. Ka jinei ding la ama tilou ka deipoi atiu. Vo, Upa Mangneo le Pa Hem le Thanglal in hedoh la nasa chi. Thanglal hin tum 10 beh asun. Upa Mangneo khun, ichan a na lungset hei ma tin. Pa Hemvang hin, ka vangphatna chu chu chu. Kei a nu adei u chu, ipi jong abal na sei. Ti di, kiletsah kit di chu. Thanglal vang chun cham a kichoi a chi di. Ka hisap le ka nuija chu. Jou lou ahi, ka vetsah u ahitai message a. Hijeh chun na o jong neokhat na khel diu, na jong na kiha chei lou diu kati ahi. Ka control lou ahi. Achu Nu Nem in la nan sah sah lou leu, na neh diu ahi ti va in giu khat ve jong. Chuche chu nan sah sah u ahi. Ata chu gal a Pu Ludo Pathen ngai talou va mo thum ngai a boi ding. A life a pang uva o Pakai ta Pathen thangvah talou va. A mo thum hi ahilou le life jong hi a mo dosah lou a ikap ngap diu ham kahe. Jesu ngai talou va mo ngai chu dihlou ahi. Pasal langa hile, Doctor Hegin le Evangelist pu. Amani hi, ipi ham. Vakhu cha dan a hung kipat nan sit sit ji ham a, me se sua tou ji ham. Amchan hon jong hi, ginmo thei mong mong hi hon e. Khat pan in alhun le question anei. Khat pan insung ahung lut lut le, Pu Jan, Pu Jan ati uva nuisat jiu. Hiche amani lah kisa kei hon. Hepa chu ahile seilou va ma ngai ta. Artist jouse toh kihe kit. Amo num num hi bou chu me na. Hia chu tuchan ihung chiu le in kho chu iga gel le, iti num hitam Pathen ipui dan ahi. Talent apeh ho, amanchah ho jong ga nung gel uvin e, vang apeh ho jong. A gift peh ho jong na geldoh ji lou ham. Na nampi diuva phatthei konna pa ta, Molbung Jang Haosapu Pa Jangngam. Phatthei konna pa ana tia kona phatthei hung kon ho chu. Tukum jong ineh u chu le na le. Changman Haosapin a changman jousen podoh a vo, ineh u atui dan dan. Tukum khu katu kit hon e, ken jong aman jong. Henu ni amin atu ham tu lam chu kahe tapoi. Hichu tukum a kitu khu Haosapi khun eiho dinga tu kit hichu. Hia chu, changham bo phat le line kan la ding haosate lou le keu lou khu, ibon vai kigol diu changham khat bebe iga bo diu. Phatthei konna pa gam a phatthei kon ding. Lim in thot uva kava la chang, kachang mai tu ho chu, kajahcha liu chu la hoi behseh. Ka nervous liu e, ka thanom val. Chang kaga tu chu na mu uva video a. Ahile phatthei kon ta chu la chang tin khat na tin jan ni pot ta chu chi uva chu. Iti kipa thu isei da diu. Tahsa langa gift kipe ding le ama chu tua prize ipe diu ta chu. Ahile. Chihna kajah ding ahi, achihna sanga sang ati ajah loi. Ahilou na nampi uva ding, min hepan van gam a quota atam neipen, tampi tah neipeuvin ti chu, ahilou langa iledoh pi uva, ingai le chu nuijat um tho na chu. Van gam quota nei tho. Meichang leu mu masapen kiti. Thil ati res. Kei vang ka ngainom mong mong. Adih lou hilou pi chu. Phattheina hi chu me. Kidal u chu la thil ate chu vai pi rai jou kisei dong. Asangkhol toh ka jouseu atal deh phat na hepan. Ka nao chi beh hin sangkhol khel khat khat ana choh pin ta. Sum apeh lai chu chu nana kap doh kit uva. Thil ate kidalsah uvin PS in prize ahom e ti kit u. Ina sat phat u hilou. Akan beh ho dinga chu chuti kilo lo hita chu. Agam a thil ate jong a, ka gal lou kichaina ding le, hiche lai mun hi kihou na ta, akidal tena chu khat Saikul ja sat suknu hi bou chu. Akihe khou na loi ja hung kitim toh akidal hon hilou pi chu me. Khat suknu a pat na hung kipo, khat Saikul langa pat na hung kipo. Ahi chu teni sunga chu gamkai thil ho chu kidal u. Athil akidal chu iti mu diu ham, mihing aja hi chu. Amani imacha ten lou kisukha hon lou. Ahi chong chu la a, demna a an jih u le hepan, la a heidoh pai pai pharap ve. Ta hung kidemna ho khu la khom ji ji ve nang la a sahdoh thu thu di. La a sahdoh thu thu di. Kiman lang kei jong tampi kasem ding. Hia chu Pathen in napui aban aban a hi ichung cheh uva phatthei ikon nau, Pathen phatthei iboh nau isei chim thei lou diu chu. Ihet thei uva isei chim thei lou diu ahi. Chi chom chom tah la neipe. Haosapu jong ipi sei am, hilai gam a dingin namitlhi atam lonin, nanga detchat ti gam aumpoi, gam jouse kei a hi naho ahipoi. Hilai mun behcha khat kangasahna a, hichea hin nalungthim pumpin nanatohna ding lai beh hin naphalin, lungthim sana napeh jeh a chu chulai mun hin kajah ding ahi. Naveng sunga adihlou thenglou kasuhthengpeh ding nahi, nang jong kipanin sutheng tan ati. Achuti kaka le ahei mila. Hunga, helam, helam ata. Ipi ham pu kati le. Ajo a gift ipi chu nahet na mo ipi, ipi ham mo a. Ihung kidoh pa. Cha nachoh lou le naseipeh hinge kati. Kakipah behseh in kouva chu kakah le adang khat cha kahet lou e. Akihol mo. Ti, nikhat na tisen pa phatthei boh le akihai a. Ajinun, Heo Thang ipi, nan ti ama, ati le. Chinong evangelist ti ani karong u ken kahe he. Chuti kaka jeng hi vanga pi chu het lou. Na tor he kin he pi phat le. Ha? Say again, again. Khat an pi khan hom tho a, aban het nom phat he. I know, I know. Say again, again. Hin sei be. Am dan chu. Kilometer khat kan pe ati le. I know, I know. A kilometer chu south, north, east. Hoilang ham asai do da. Am dan chu north ati le. Oh, I know, I know. Sa chu vadung mam, ati kit a doh ve kit a. Apata ta, counseling abol ji chu. Adang ho chu na kihai ji. Pastor Pau Din nge jong kaseipi le, live a pang di anui je khe. Hung chu, touna saipi khu sangkhol khat kia ta tou. Hiche pa chu soldoh uvin. An kipui u chu pastor pa. Chomkhat jou a ahung lut, hin kou lut kit ta. Ahouset chai kei phatthei aboh chu. Aboh chai a kikhen nai hung a. He ka chu, ojapi, ata hoi. En jo a, eipi chu i hei mo nahet na imo ka hai hita chu. I eipi hitai a. Ka thu na im lou ding, na gam va na po ding, ka thupha na mission na gam sunga na seiphong ding, na im lou ding, na chepi ding, phatthei ka boh ding ati chu. He ka chu, ahoi lut lut na ka ga hai hi chu. An kilhonpi pau hi. Thuphon hung kichai chai hung lunghang ta chu. Laiya khu dingin tin, Kangpokpi lang khu kua phone hita. Na jao vai mo? Na chi chi le chin lam kiti nu chung po ke ding hung eu ding, doi hin bol ding nati uva, abol ha a chu. Ai tai tou lou chu, Kangpokpi lang chu kon tin, ka hung hung chu na ne diu hi chu. Chin lam mong mong ham ha chu. Ima cha cha jong aja ha chu. Ken ka mu hi chu. Ka cha tiang chu na seipi ta. Ka jep gam diu chu. Ei khet mu va. Ham dan chu. Na chi le chin lam kiti nu in doi an bol ding. Gao an sei ding. Chi hi na chi dan hi chu. Ahung hun va pa na mi e pau le ima cha ei kijao ta lou chu. A thuphon hung kichai an het chil chil vang lunghang va kholong on ko. A gift kihai mil loi dim jeng u na. Ei pi chu ta jong le tuna i vang va pha i hon na. Kipa thu sei ding hi le hon i jo lou ding. Gift ei pi ho, taona i panna ho, tuni chu i panla ho, gel mong mong uvin. Mihing na kigotna na jo ding le khat jong na jo lou. Jo pou hite, ni 100 jong jo hahsa de hi. Ni 100 jong jo lou diu hi. Camp hi khatvei ni sagi ka bol kha ve. Hichong chu hah kasa mong mong. Ipi kilusit jong chu nei va ni sagi tah chu camp ka nei u. Athop liuva kahung kile hon chu ipu toh. Chule testimony neo khat. Oi, Pu John in eiho group ma bag tampi tah pohna khat nana mu uva. Pathen thusei a kache hon laiya. Gari um hah a kenga kache jiu. Ken achate kapoh jia, aman bag apoh ji. Ka bag u chu sagi gup ti vel. Abona poh a che ken khat kakai a khat kapoh a kache jiu. Kei lim chu ana kapdoh kit lou, ama bou chu kana kap man kit. Ama khut a-on lou jeh a chu na. Chang chu kaki-engset kit hon. Hiche va chun kalhunna teu in ahin, kalhun uva ahile, kalung eitabang mi genthei chu me hon dim lou chu. Jingkah jong le be malcha me, nilhah jong le be malcha me, jingkah le be malcha me, nilhah le be malcha me. Itabang be lom lom ja chi ti kini ham katin kei jong. Hiche be hi kum 10 be adam hano Pathen phattheiboh. Hiche be umlou le tuna thu kasei thei lou dei tai ka. Be neinu chu hung hung amo. Na jao amo be neinu chu. Be kinei chi jong le nanga cha chum. Khatvei hung ding o, anu hung ding hen no. Ajo le min kajo jo kasei sah vin te, ba, ama e. Ama chanu be hi hi. Anu be jong lou, chanu be. Ahi chu va chu ti chun kasei nei le. Akhat nu na kimel chi ke dan. Jan jingkah chun ahung in, tai kum 5 chi di ta chu kum 6. Hiche be chu athi hih lai e. Aga ga jing in bepi jong hilou chu. Aga ga jing in, aha ga thei dan dan a ol ga poi ti chu. Kichai lou a kum lhung a ta hen ni. Ta jong kan pu de he ti. Hiche chu Pathen kathangvah. Chong chu Pathen loupina khat. Pathen in theichang phung chu phatthei aboh jeh a aga lou, asamset le gop ji. Hijeh chun eiho kama pot chu Pathen thuchang ahi jeh chu guilhung chu. Pathen thu adih e tina dinga chu. Hiche be ho chu asei le kanu kum 2 kal hing lou dan chu. Kum 2 ho hing ji ham. Kum 1 ho. Bepi ahilou jeh a chu. Kum 5 val be hing kiti chu. Chu chu ga lou jong le ga ga kit nalai. Hichu jong chu kaga to hon hi Pathen na kache kakalson na hon a chu na. Hitia chu tun kageldoh in thil jouse Pathen ipuina u sei ding a sei jou pong kati. Kipa thu tabang a tunia chule. Tu sun a hin ni 1000 lhin nen ikipah soh kei uvin. Tung ka chu kalhi suh man chu. Mithai packet khat hin choi loi, chini kg 1 hin choi loi, sum 100 hin choi loi, 20 hin choi jong um, 50 hin choi jong. Abona kibang. Online a, thal eichohpi pa kanaopa u chun, online a ama chun tam diu ahin thot in neh thei chohna ding. Ajat kisei kit le jou le naphul kit uvin nati uvin. Isopinu khat in jong ahin thot kit in. Chule eiho lah a ipau, ipi ham amin kiti pa, amin chu ipi tamo jan nia pa chu. Ama vang chu kihethem utin, Thanglal 5000 hung thah in, jan ni jingkah chun kidang tah in cancer le athi ding ijat ham khat hung kipon. Keini po 3000 toh 5000 chu, 5000, 6000, 8000 kahomdoh uve. Damlou kataopi sung hon in. Hichun hiche chu neh thei chohna napang tapon atheng sasa nai sei le phan. Hiche adamlou ho chu kana pe hon in. Hijongle tun neh thei chu hung lhung ding ahin tampi ka order uvin tampi neh diu. Theitui jong neh thei jong kasemsah thu ahi. Hia chu chang chun ibon uvin ipang khom uvin na. Pathen in cheng khat toh jong phatthei aboh ding, lakh khat toh jong phatthei aboh ding. Atam alhom abona phatthei naboh diu ahi. Mithai hin choi loi, chini bong na hin choi loi. Kati jai tai banga ikilungkhat jiu ham na. Pa Letthang ati pa chu kahet khel lou le hung hung jing eiho group ma um. Touna doh a napang ji ahin. Hiti chun ibon uvin pan ila khom uvin kakipah mong mong in. Hiche jouse chunga Pathen min in kipa thu seiyin, Pathen ithangvah uvin. Tunin Bible chang khat chang ni, ipi pung khat chi lou hitam. China chu na, pung val ta tou di tam ka, kathupi kapat dam kahethei pon. Nikho loupi ni hin akhoh hi na. Bible chang khat chang ni in sim beng in na. Athum a kaina kichai doh tan. Hiche jong chu Pathen thu mama ahi. Ajeh chu ni 1000 hung kilhung ta Pakai in puina isei lou le, Pakai phatna chu ithangvah lou le ipi a pang dam. Jesun jong thangvah ana dei ahi e. Hijeh chun hichea hin, Matthew bung 7 chang 15 le Luke bung 6 chang 45 na pansa in, Hichea kalahdoh nom khat chu taona mang ihi jeh uva chu, hiche thingphung thu hi kasei nom e. Janlhan kachapa Thanglian nasei ding tin. Apa mai e, nangho kikhopna kah lah sei ding kati. Pathen in eihoupina thuchang khat. Bible a khatvei gasim lha tadiu te na. Ihung sim na, Pu Jan na, na mama hung sim. Thanglian hung, hung, hung. Nang chu nakicheh jep den na o ngai jong. Xiaomi. Chi thingphung chu lai chan hung sim. Matthew bung 7 chang 15 panin sim nge, 20 chan. Thingphung agan akihei. Kelngoi von kivona asunglam la ngeihang tah ahi. Themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kichih thei un. Amaho chu aga uva nahet jeng dingu ahi. Mihem in lingphunga lengpi ga alo a, ahilouleh meithai siltholhinga theichang alo ngei em? Hiche bang chun thingphung pha jouse aga aphan, thingphung phalou chu aga aphapon ahi. Thingphung pha a aphalou ga theilou, thingphung phalouva jong apha ga theilou ahi. Thingphung aga phalou chengse chu kiphuhlhuh a, meiya kiseplut ji ahi. Hijeh chun nanghon amaho chu aga uva nahet dingu ahi. Hichea hin thingphung, thingphung tate kahna. Taona mang ijeh u chun na. Ahile tulai tah hin 2001 ham 2 ham kum chun Faridabad na hin meeting khat na kache na hin. Hiche meeting thupi tah a katouna chun lamkai len ngan chang Pathen lhacha ngan kikhom ahi. Hiche lai katouna lai, katou lai tah chun Pathen in topic khat eina peh a eihoupi chu ipi ham tile, pencil ahi, pencil khu ipi ham ti lhagao hinkho eina musah. Hiche banga chun hiche thingphung hi, thingphung thusim hi tulai a Pathen eihoupi na ahi. Akichol louvin taona kamangin, namangin taona imang uvin, ni 1000 itao tauve. Nataona chu a meaning nahet hinam? Nagana am? Nale, naga a kihe ding hi chu. Tao, taova, Pathen tahsana taova ahivanga, ipi ham khat huinun jeh ham, guju jeh ham, nisasat ham khat jeh a, ataona chu dalha a, ama lama kinungkhin mi tampi um. Hethei uva. Ahilouleh leiset thil bahana sema, hiche khat che khat in kei hitin tia, hichea lunglut tah jang kei a meiti na pa chu na. Ti jom theilouva, hiche leiset boina a galkai jong mi tampi. Hichu inchen kibang lou hichu. Koimacha kioimo to ding umlou. Nangma dinga, keima dinga kasei. Ahile hichea chun thingphung khat hi kalungthim a hin kagel chu. Ahile thingphung tampi keh chu in vela khu. Ivet nai le thingphung khu ahin dan kibang lou. Khat khu tui ichep ichep ma, iphung vu, iphung vu le hung go tave tu. Achamin hung thi tave ta. Akoma pa jong kibol tho, ama jong kibol tho, ahivanga ama chu thi ta chu. Ahung thi a le, tui aneh val jeh ham, lungin aneh ham, ahilouleh ginchat lou akum lhing ham, ipi ham khat jeh a chu go hita chu, hiche thingphung chu. Thi ta chu na. Athisa chu, tui ichep ichep a jingkah a lai phung vu vu vanga, hiche thing chu angat ding bou hita a, kana talou hi chu. Taona point lheh khan dan ihet ding dan u. Kei Pathen eihoupina chu kasei. Ahile thingphung khat chu ana nang chit chit ve to, ana hing ve ta. Hiche chu gangchal a tui adei am, hal adei am, phung vu adei am ahilouleh, lahdoh a, bodoh a, anoi langa alung um a tha a na, mun dang khat a chon dam ti chu, ilah ma anan lai tah chu ilah ma le, hiche chu gangchal a lim bol a hindoh sah ding chu. Ahilouleh thingphung khat chu ahoi a, ana hoi ding, adung an, adung an, kahai u atui tah khat um intin khat chacha pah lou chu tukum a. Asel a kaneh jiu kei hai kati khat um ve ta. Akilhitsah dan tukum pah lou chu. Ahichea hiche jong hai tiu hi ti bang sai ti ga. Kidu behseh lou ga hi ong la kho akisa lou ahivanga ga ga chu. Aga behseh jeh a hi jong hai vanga chu kahoi u chu. Athu chu kati chu. Ahile, khat chu Agan ana gan tin ana boh kai kan tin khat chu, ana ngan, ana ngan hin tin ana ga ta hi ve. Akum hung kive ta ve to. An ve na ta chu kum chin ve na le tukum a ga lou khu. Hiche ka jong lhau hi tukum toh ga lou le phu tauvin kati le tukum a chu hung ga. Aga jong chu ka chate tabang va pe de dun tuna mu jong loi tai kon hi ta kon loi ta khum jeng o. Ningpi koma na keng toh kilou ve kati le ka nu mong mong hi a. Ka lo lhau le neh thei jong hilou, het thei jong hilou, ai ti khat. Hing mo de du chu phu di kati phat na chu hung ga. Ale aga ti phu da ta man ta ka phu sa lou. I hinkho Pakai in in hoi ding dan u chu ka vet, ka gel. Itabanga Pathen angailutna, alungsetna, a-o ajahsa phatthei aboh vanga helouva, hiche thingthi tabanga kana talouva, ading uva jong kidimset ding. Ana laisat ana thi didi, peng jong pengthah lou, apengthah jong apengthah lou jong hilou, dap jong hilou, sa jong hilou, ana boi dimset, kangsung le taona jal a Pathen asuhdih jong kidimset. Hichea akisudih man a, alung kiladoh man ho chu mi vangpha. Ama alina, lina, hing dip duma mi thupi tah, lhagao mi tah ana hinga, ahivanga la, asung langa, aga khatcha ana umlou. Lhagao mi hi thanom, tohna lit thanom, title len thanom, ahivanga a fruit umlou, aga umlou. Pakai in aphuh thotho di chu. Aga lou ding ho chu aphuh di chu. Tuna aga lou ihi kha ding chu tijat um ta chu la. Hingmo lhip lhip jongle, ka lou langa farm lang hon pumton katu uvin ahile, Mercy kasah chu. Hichan cha khat khu hin tin, apum cha kia chu ta chu pa em jing chu. Video kan bol chu Mercy vala. Ga kiti jongle, eng ga khat nahi kati. Alei la ho taona, lei kavu jongle taona kaman ji. Aka ga toh kha jongle ka ga taopi ji chu ka school so ka anche ho khu, Dahdil phung ho jong khu. Nikhat chu Dahdil phung khat ana thi in, kalung hang thim in. O, lung in aneh ahi de hin. Hiche hi, ta anang cheh chu athi pai dih chat khat pa toh hilanga ago pa. Lun ago chu kaldoh in lang amun a chun thil dang tutu kati le. Ang kati chu Pathen eihoupi chu. Kagot lih a, Lhagao Pathen hou le kahi a, ga talou a, agosa kana hi a, eikikaldoh a, amun a mun dang, thil dang khat akitu din chu kaga chan ahile, hah kasah dan chu. Kamuchi tuna uva chu, thangneo dan a chu, chi, chi, chi kati thim hi chu. Pathen toh kakihou a, Pathen kathangvah. Kaneo lai uva, joljam a nute ho ana lhim jiuvin tin. Kei kalam le, kachang alam le, kabai alam le, ati chu khat nu chu. Ahi chu dan a chu kei jong chun hiche ancha lei la thingphung ho la kama chu Pathen eihoupi chu. Ahile Dahdil khat chu athi ding ahi phat na chu kalahdoh a kave le atolang hi kine tan chu. Akine tan na chu kache tan a mun chom a chu kachon le hing ahi chu. Hichong chun topic lentah khat eipeh kit. Ahile tunia nampi a dinga nikho 1000 hung tao ta, nam mite ho chun, itaonau chu aga um ham umlou ham. Ahile hepan ahin vetna le, hoiche thingphung chu hiu ham, kikhul u te ti. Point khat jongle kaga seidoh nom jeh a chu kahung din ahi. Ana pha na pha ga talou a um kha u tam. Ahile, ana lhomcha aga tama, min songa sea, min thing banga pei a phung alona. Thingga hai min khu aphung jong kilo ji hilou ham o. Ilo le boncha keiva len aneo kiling u hi chu hahsa dan dan u. Amin pulna dinga chu kilo hi chu. Ahile alo bul lou ho chun songa sea, guphal a kap kit u chu. Nale, achi chu aga ja chu, chu jouse chu athu chu, aga lou chu, aga lou pa chu kivetsah le nuijan te kati chu. Na ga ga na mai kha chu ati chu. Ta jong eiho hi, eidem, eijoh, eitaitom ho hin, na ga jeh a chu nan hou hi a Pathen thangvah in kati chu. Na ga jeh a chu nan se hi chu, na ga jeh a chu nan kap hi chu, na ga jeh a chu na lo hi chu. Pasal khat in nikhat in ajinu, namdan hi mi pengthah ho umchan ahipoi. Mi pengthah nahi le themkhat nachom jep angai e, ati. Ama chu pengthah jong hi kit lou. Ajinu ahita chu ho chu. Chom jep hen lang, hat jep hen lang, ta sang hin hat cheh u hen lang, ta sang hin ataonau jong guilhung hen lang, ta sang hin Pathen loupina kimu le tiu hi chu ta dem ho hin. Abang ilo, abang ikap mo, abang na. Aga lou hai phung, ana ngan changam chu galo ahi be ante koima chan. Koima chan galo ahi ve ta. Songchan jong sep ponte, don ponte. Tua jong kadon hih ve, chua ga lou pa khu. Aga hi kasim sim jeng u, kavet vet jeng u. Hiche tabanga chu tuna hepan eiho in vet uva. Ni 1000 tao kanam mite chu itobang nahi uvam ti aman abaihat ahi. Tuna nang ipi thingphung chu nahi ham? Ago chu nahi tam? Anang che chu atalong lungin aneh chu nahi tam? Ahilou le hing dip dip ma aga lou chu hitam? Hahsa lheh jong le umdan chu tuna ana tam hih jongle aga a min aduchat thei chu ihi ham? Chomcha khat kikhol inge ti chu ken kadeisah na ahi. Hia chu hiche thingphung thu hi, chule abul a hin, asunglam ngeihang apo kelngoi. Kaneo lai u chun, kakho uva hin nungah kul khat, khanglai lamkai na pangin, kathoh jou lou khat chacha. Adingdoh sunsun chun apo kelngoi asung ngeihang te chu kasei sei jiu. Akiho da kakisei lou hi chu. Ache nungah kul nu chu kaseina. Bible chang iphohdoh jongle khat tana khun kiphong ve te neh thei va. Ei dinga kisim mong mong loi langa khat pa het, nu khat nu het dinga chu sim teitei ngai hi chu. Achu hiche Bible hi apo kelngoi asung ngeihang hi amanu mit a chu kamu dan hi chu. A-o chu nem a nem ahivanga chu keiho dei bang chu hi jou ji lou. Kon khat chu o pu the thun tin anung amam lou, ipi ase um lou na. Kon khat chu, he o, ti te o khu lham a, atui kei ve to, ahivanga chu asung lang chu vet le. Lung beh vai beh lha di lungjat um ve to. Kibang lou chu hin dan pa chu na. Hia chu tuna Pakai in ahin vetna hile, eiho hi asung ngeihang apo kelngoi ihiu hi Pathen ahet chu. Hiche nam mite chunga chu phattheina buh lhah lou di chu. Hiche thingphung ga ding chu kinep lou di ta chu. Hiche sanga chun asung kelngoi apo ngeihang hiu ta chu. Ken gamdanga youth ho, ipi ham seminar ho kanei teng le. Chua DC a hung tong Doujapau, amaho chun kum khat phaiya seminar dingin eihung pouvin. Pao jouse chu kimin, hichea ken kasei chu ipi ham tile. Nungah chapang numei ho hi, insunga patchon tobah ding, khulai lhun phat le humpi tobang hi ding kati. Madam, nahil chen diu ahi, a meaning kahe he ati. Insunga khun nanute kiang nasop nunnem tah, he nu, he pa, nati diu. O nem cheh cheh a napao a nachao a, lunglhai lhai um ding, khulai nalhun u phat le, min nane jong le, he, nane lam, tia khu nahin diu. Hiting chule min nakichat diu ahi kati le. As good idea, good idea ati. Atah eiho chate chu chui talou chu. Gate pam a lhun le, hai, tiuvin tin. Insung lhun le, kalhol hilou, kapeh mang ding nahi uvam, tiuvin tin. Ikou jong le, neikou kou hih uvin, tiuvin tin. Hichu chu ulta ta chu. Lhagao hinkho toh ivet kah jong le dih talou chu na. Insunga chu nunnem a patchon tobah ding, khopam lhun phat le humpi tobang ding. Khuti teng le min jong ikichat, thilha sangan jong, doi le kauvin jong, chule mihing in jong ijat. Khulai hung vahdoh a sam themkhat chalsam hin kailhah sa, hung meme jeng a Tuibong bazar a vah a chapang ho chu milou. Kei kathou jao nalou a kapho ji chula. Hibai ta chu nui nei bang thipen kai to bazar na kai u le kati ji. Eicha min hiti mu dau chu kan pho ji. Hoi pu jong ni kiveng dom dom tong kiveng. Dihlou chu namu lam chu chu. Ata tu lang lam man viu viu chu. Chua chapang nu khu kolpa tam chan hoi pi ei de. Thibe ta, thibe ta sei ta. Keini masa lam sei hi. Kakina ji hon. Dihlou chu. Insung lhun le khun po the thu ve ta. Langa kolpa khat ni lipstick khat cheng 5 kemna dinga khu got le le ngai lou pi chu. Kama tan ji chu. Bazar kai so so la mi kavoh tete. A bazar la mi toh kipial nom la numei chu, iti diu khun kipial kiti lou. Ai tin chi mi toh hi lam hon tat pang te. Ai tin kipial te. Ai tin kipial. Mi a pasal lungthim so la khot ta sao sa le leo. Ai chu ho kathi ma ke ta kan bol ji ta kong chi ji so. Athu chu kati na. Hichu discipline chu seilou theilou. Khangdong ho lah a kasei le nuili gam kago chu. Imacha gel lou ta chu. Kachi chunga ipi bo a ipi them ham jong he hih ve. Atu tu mo got got nu ve nai ti pi khun. Kei chate kampi hoi kot a khao jong lai tai cha he ga kha jiu chu la. Kati ja behseh. Kot kha tang ti lai cha ading ding jang ke kot ta kitu sa ja se ta ga bol le kichai. Ai ti chu hita chu tu khang. Ai la kei bazar ka kai la ka han ka han chi tabang. Hichi vang Christian hinkho chu sei nei chu na. Na sung u ngeihang tabang na po kelngoi ati chu. Hichi kelngoi rup ma chu i kivah uva, Pathen hi kivahna nei u ta chu. Hichi na gel jeh chu mi jong hiti dinga gel jeh uva chu. Tuna hichan a hi Pathen taitomna lhung. Thingphung hi ve tunin aga pa, min aneh a, ase a, lo a, pul jongle, thoh tuntun a, ga lo lhau jongle, um tuntun a, khovel a chi sanga ga kit pa, thingphung chu hi go ta kati. Lungin aneh jeh a mo thel le, min tui a chap jongle, na go lha hi po te. Chule taona i mang uvin tu hin. Kin ka gel khat na min. A kana lou ding ho chu tao pipi a kana lou ahi. A thingphung chu agoi tah jeh a chu. Hal ipi a tui ipi vanga kana talou ahi jeh a chu. Hichi topic jong chu na dalhah thei ngai. Nute tampin ajipa jukham. Ama chom dan dan a khuti kau an le tui na thei lou a ti ti pha liu a kapi uva. A mitlhi u kang liu ta. A khat pan in lou ja khat ati le la phe chang chang a pi kit ji ta na. Hita kap kap hong khu dih lou. Na tao ahet, na Pathen hou ahet, hun kikai jong ahet. Sai khat na na koi ding, na lhagao hinkho tui na kichap nou ding chu nangma. I chateu phalou chu la, chapa chanu khamthei ne ho chu. Pakai jin ahetna chu, nang dihtah na tao a kipah tah a Pathen na thangvah nam ding, tahsa i control na ding chu kineina chu bon a, hichu chu dalhah ding lou pi chu. Achapa, achanu khamthei ne ja, nu le pa ijat na hung kalut jiu ham kin kapoh le. Anu lai a khagu doh ta, an jong jan ning ka sum kapeh nu jong chu TB anei ta chu. Kachapa hung lhun ta ka, kanu kahah in, imacha cha kana lut thei pon. Kaja a chan kanu te lamkai kana pan in kachapa khamthei ne phat in ikah tauve. Hichu chu apohnat hichu. Amin anu te lamkai ding chu themkhat aji lo nei diu. Amel hoi diu, lekha them diu, ahaosa diu, akilhen ji bou chu. Eini chu kuni mo lhen ding ahi ta. Amama nu te lamkai chu kapoh le piang na gel lou na chu ti thanop. Huti thanop diu ngai hi. Mitlhi lunga Jesu nanei a, lhagao hekhen theina nanei a, Pathen o naja a, lhagao hekhen theina nanei na dingin taovin kati. I chapate ho jeh uvin haka tahih uvin akana poi. Boi, Pathen thu nahet nahin, kaseipeh soh kei nai. Namu soh kei tan, themmo nin chan lou ding ati. Satan in hinla khun hin man in tin chiphat chun hung jam tave. Satan in jong amat thei ji lou, Pathen jong asemphat thei ji lou, eiho kihakum behseh ji. Kikum jou ji uva. Nale, i duty chan uma chu, chang hi taona mang iji uva, khat i behseh nge ta kagel. Atah jong lai nang lhun popo le, atahsan lou ho na kapiu chu, point khat hina chu dihna chu. Kani le jong seisei tapou te. Atahsan lou jong seisei tahin. Pakai toh nakikah chamna mitlhi le kipana chu lonsah. Hepan thingphung aga lou chu hin phu nante. Chang sina bona le min chang tah ilholum gam tauve. Eiho jong kamthang toh ikilo tau le, Chinkholam a din doh popo le. Mi adem e atiu. Kadem hilou pi chu athusei u kan donbut jeh a hatmal behseh phat a kadonbut hi bou chu me. Mi dem a ajou jou semthu chu amaho hi chu me. Eihon adih kihe a kichepi chu. Hia chu hitalou dingin gel phau te kati chu. I pang pare jong akho pouve, ei kidem nau ho. I ga jeh uva chu naori a hung kikah mai bouve. Haggai ga chehna diu ahi bouve. Haggai ga chehna diu ahi. Do phaleng lunga nachanga nakineh a nakidon pou le, khohsa lou a hin jong chu dih kit lou ahi. Nam a dinga mitlhi chu isen diu, insunga dinga isen diu, lhagao hekhen thei nei kithum diu ahivanga, thil dihlou khat nathipi got na nang nathi chu kana lou. Bible in chang lhem nabonan chang tah tampi nalholih jiuve. Khanthasah in chang den phat le keima nasi chu japdoh nange. Kana seisei jengin. Apa pengthah lou jeh in kapuna in. Ka Pathen natoh jong outside kangai in, in a kataovin kaumtan. Mi mai jong kana ve ngam tapoi. Kulbit jong eikipe tapoi. Tulen a jong kulbit kachang tapoi. Hichea chun kagel tai. Ken ka Pathen kakihou ding le kanei ding jang kei a kanei ding le adang chengse man in sempeh nante tia kahung kigel lhah chu apa chu hung pengthah doh. Taona kaman a ama toh kitoh toh Bible chang kasim vanga khat chacha lut lou. Ama toh kitoh ngan chang kabaihat chu kei ding jao lou ama ding ngan a kasim. Kaha simkhum dan aman hole cha tilou min. Akidon kham phel a, hallelujah, nang deh doh a tao le kichai ta. Ei kikap kap jing ipi a pang ding. Hiche sanga chu study ha bol a taona kiham a va, ei lhagao hinkho kivet ding. Hiteng chule hepan, kanao hin kalung atoh e ti phat le insung chu insemtup pi ding. Hiche taona point khatna a, taona mang ijeh uva, inam uva ding le kei hinkho a jong kachepi kadei khat ijeh chu kahin sei ahin, Pathen a thu phatthei boh hen lang, ni 1000 eipuipau Pathen kathangvah in, ni 1000 sunga chulai muna mipi hijat pan la jing ho jouse Pathen phatthei boh hen. Panmun hin la ho toh ajou a min kahin phah nang hi jong. La kei chate ho jong chulanga toh ho mitchong ana hiuvin Bebem Lenna, Kakai ho jong. Kakai jong tahi operation ding hin akong thajung aboi in, mitcho hin anchang bag ni ana dop le akong Mizoram a um lai a hi akong thajung ana kijit lut hi. Kahouse in taona manpeh uvin lang, doctor pan ilo dam amang adamna dingin taopeh u hitin. Lenna jong hilai muna Pathen o ja, Pathen vahchoi la asah jeh uva houbung hovin anchang apeh nasan angah u hin jongle ana ngol deh pon, Bebem jong atil jiuvin, hilanga khu bang jeh a thitha ho ache le he, che kit ang atiuvin. Athum pathum, athum lou pathum hon abol chah chah jeng uvin. Ahivang ama hin mitcho nahiu chu lem nau chu ati. Ama hin pan atapang ahouset jiu, atilset jiu, ajou pouvin. Kachate ho jouse jan jong Pathen kathangvah in. Neopi hin Nening ho gogo, kagogo dedeu laiya Mordecai jaopa ho. Tu chunga aha pan dan nan cha lunghang. Aham lala dei banga ham lha thei vah lou. Ahivanga hung lunghang. Ka ki-ol tham ji lou. Apo, apo nat ji ahin. Mitchol bai tam u hi ahet u hi amo. Eihon amo mitchol bai tiu hi, amon eiho mitchol bai tiu chu. Hiva la sah jong chu lhagao la hin, chila chu lhagao la hipon. Ama thusei chu titi kihou jiu chu la, jachat na mam chu. Amin u aha lou vang na kihou jiu chu. Na, correct abol jiu chu. Lelem didi kho den a den jiu. Hoi diu chan bang khat ni lang ta kei i pho ji chu le hil ji chu. Na kicheina jong chu hoi e hoi poi ti ho pa. Ahilou le na imu khop me na imu khop poi ti pa hoi hou ji chu. Lelem jong chi va adei tan na. Taonan kop mu hitin. Hiche lai muna mitchol bai na kong chat mo ho Pakai in amu jeh a tuna in amaho hung vil ahi. Amaho jouse jal in jong Pathen i thangvah uvin. Nei taopi jong chule evangelist pu le kei jong. Tahsa hat lou puma hita hi. Phante kati le kakinah a hon, phante ti le kanui u, phante kati le kabeng u hi gotsa hi jing jeng, kipat doh ta lele. Lupna lang chu um mong mong talou. Khovah kei a kakivah a tua hung ti tai vana di um kit tuni jong ahi ti chu kei jeng. Lum tao te ti chu um talou hi. Nopi na lup lup jing diu chu na kot cha. Iti le kilum di ta. Nei taopi jing uvin ti chu taona ngaichat toh kahin sei hin tin, tilkhouna thingphung a ga jing hiu te ti chu nampi katepna ahin, chule ni 1000 neipui u Pathen i thangvah u toh, miho jouse chunga kipa thu kahin seina hichan chu hin tin. O, achaina chan dia ti chu ibonchauvin kipa thu seikhom u tin. Nethei hung lhung tam o. O, hitin bol u te, kino lou hel in, ibonchauvin nethei hin cha ho, cheng khat cheng ni a pa ho, nehkhom da tiu ahin na. Alhing lou, achang lou sese chu natou dan diu ahi, ajeh chu, nethei dang hol be jongle, nelou a chi koima nam lou diu. Anampi ngailutna le Pathen ngailutna jal a nethei in chohpeh u ho Pathen in phatthei aboh ding, eiho jong phatthei ichan na diu a ineh soh kei diu hin tin. Ibonchauvin gate langa jou le ol ol in kitol a na kilah u hitin. Mi kitol sunga chun U Thonglen ho loi in la jong sauvin tin. Tun ipi jongle ni 1000 in pui u Pa Pathen ibonchan thangvah na peu tin. Pakai lunglhaina in nam sung uva ahung lhun loi na dingin. Pakai vaihopna hung lhun loi na dingin. I do dinga gal tampi kigo, i do jou theina diuvin Pathen koma tao tin, tao chaina keiman hin nei tang kate. Oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah. In the name. Oh, Jesus, Jesus. Jesu, ka namu nanga. O loupui pen, hallelujah, ka vahchoi jeh in. Vahchoina le lalna jouse nanga hi tonsot. Loupina hung che, loupina hung che. Ijakai chunga nangma hung che. Ngai lama phat se ding ta nei pu tu. Chung cheh uva nangma hung kichoisang tin. Hung ka nei Pa Pathen. Ijakai chunga thanei Pathen. Ijakai chunga loupina hung che. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. धन्यवाद। In the name. Phattheibohna ka ngaichan. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Tuni in thingphung aga, gao a min eihet. Ka gao a hetthei a mite hetthei kei na ding na panpi. Hetthei nei ga sa hetthei. Achung vang kichoisang. Ka kipah uve Pakai. Na lungsetna ka chang uvin. Ni 1000 chan ka nam u nan puiyin, hallelujah, nang ka thangvah uve. Kipana jal in ka bonchauvin cheng khat cheng ni kan tohkhom uvin. Nehthei le chatui te kan kisem uvin, chuho jong nang jal ahi jeh in nang ka thangvah uve. Phatthei nin bohpeh uvin lang. Tunia thingphung aga a kihet banga, nangma hin vetna a pu kelngoi a sung ngeihang hilouva, nangma hin vetna thingphung thi tabang hilouva, aga min a hol ling, a sel ling, ka gaova ka kihetdoh theina teitei diuvin phatthei neibohpeh uvin. Ka gaova nuiyin ahetna aneh a, na loupina muna dingin ka taouve. Ka nam pumpiu Pakai tuchan neipuinau ka lung u adamin ka kipah uve. Mailama na puihoina ka ngaichauvin. Pah banga ka lun uva, nikho khat teng le vannoi miten, hiche nam mite hi Pathen cha tina, ahin seiloi ding ka ngah lal uve. Loupina hung chang tan tin. Kipa thu sim joulou ka lhun in na panpina ka ngaichauvin. Ka neh ka don ding ho jouse le keimo na khut a hung kilhan in. Hatchungnung Pakai Jesu minin ka hung taouve. Amen. Hiao len la hung sa o. Olcha chan kitol uvo, ahom ho ding khat uvin ang.